Once the recording starts, this becomes pure telepathic communication between each of us and friends from out there. เมื่อการบันทึกเริ่มเกิดขึ้นการสื่อสารทางตรงกันระหว่างตัวตนที่แท้จริงของเรากับเพื่อนนอกโลกของเราเริ่มขึ้น Let me ask you something because it might not be this journey. There's new people, but I want to see. Have any of you had the experience of holding up a special sword in the Hue Expansion Ray Academy? สกอตถามนะคะว่าในนี้มีใครบ้างที่เคยได้ยกดาบสอดที่ Hue Expansion Ray Academy มีขวัญใช่ไหมในนี้ครั้งที่เราได้ออกเจอนี่กันมีใครอีกไหมคะยังไม่มีเนาะ One person? Yeah, me too. Yeah. You have? Yeah, many times. Yeah, okay. Well, I don't want to take a group further than they can handle. They could do it. We'll just go by ear and see what our friends from out of town, master teachers and Torellian, want to do when we get there because they help too. เราจะไปเจอนี่กันในที่เราจะมีประสบการณ์ในแบบที่เราสามารถจะดูแลเรื่องของพลังงานได้นะคะจัดการเรื่องของพลังงานตัวเองได้ให้เป็นหน้าที่ของ Master Being แล้ว Torellian เขาเป็นคนพาพวกเราไปนะคะ This is not sword and sorcery or comic books. It's not a sword that you fight someone with. It's a spiritual tool. It's something that when it's integrated with you, you become more of a co-creator with Source itself. ดาบที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้ดาบเหมือนในพวกหนังพวกแฟนตาซีอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ว่าดาบนี้เราเรียกว่าเป็นดาบของจิตวิญญาณซึ่งเป็นตัวที่เขาเรียกอะไรช่วยเราเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นะคะ Let me ask how many people have had secondary implants removed? ในนี้มีใครได้ remove secondary implant บ้างแล้วคะทารีรัตน์ค่ะเอาคนที่ไม่เคย remove ดีกว่าน่าจะนับได้ง่ายกว่าเอาใครที่ไม่เคย remove บ้างคะ1 2 3 คน Okay, we had just 3? Yeah, I I think think more than that. I saw more hands than that. Can maybe everybody 4 please raise your hand that have been on a secondary implant removal journey? Hold your hand up for a little bit. 1, เอาคนที่ remove ก่อนนะคะเอา remove ก่อน remove แล้วยกมือ 4, ขึ้นค่ะ 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, quite a few. 2, 4. Okay. It doesn't matter if you haven't. มันไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคย remove Because friends from out of town, particularly a man and a woman, will be assigned to each one of you on this journey who are from out there, who were never born on earth, they don't have subconscious minds, and they've never been implanted. เพราะว่าไม่ว่าเราจะออกหรือยังนะคะวันนี้ก็จะมีเพื่อนต่างดาวที่เป็นคู่สามีภรรยาที่เขามาจากดาวอื่นเขาจะมายืนประกบเราทั้งแต่ละคนนะคะโดยที่พวกเขาไม่เคยฝังด้วย implant For you who have had secondary implants removed, 3, there's still a primary implant, but they're going to keep all these turned off. For those of you who have not had secondary implants removed, they'll keep them off for the journey, so you'll get the best benefit out of this journey. สำหรับคนที่ remove ไปแล้วเรายังมีตัว primary implant อยู่นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ทั้งเคย remove แล้วและยังไม่เคย remove เนี่ยในการออก journey ครั้งนี้ being เขาจะมาช่วยปิดให้ทั้งตัว secondary implant และ primary implant เพื่อให้เราได้มีประสบการณ์ในการเห็นการออก journey ครั้งนี้ This is the service that Shantial and Tonaltial and Dantiam and Lamtiam, who have been introduced to you, their names, that's what they do when we go on these journeys. Not just remove implants. They also guard people to make sure a primary implant is not affecting you. เราหลายคนได้รู้จักชอนจิโอโทโนชิลและดอนเทียมแลนเทียมแล้วนะคะแล้วยังมีอีกหลายคู่เขาไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ปิดตัว secondary implant และ primary implant เท่านั้นแต่ยังเป็นคนที่ช่วยดูแลเราด้วยนะคะ There's starting to be more numbers of Galactic Alliance representatives who are considered to be master teachers and master technicians that can be able to be assigned to more people on this planet for these journeys. ในขณะนี้จะมีคนที่เขาเรียกเจ้าหน้าที่ของ Galactic ซึ่งเป็นทั้ง Master นะคะและเป็นเจ้ามีความชำนาญด้านเรื่องของเทคโนโลยีจำนวนมากขึ้นนะคะเพื่อได้ถูกมอบหมายงานให้มาดูแลคนบนโลกมากขึ้น Last night we had our first guided group secondary implant removal journey that went extremely well.
เมื่อคืนนี้นะคะเมื่อวานนี้เราได้มีการ remove implant แบบกลุ่มซึ่งมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี We're doing this in order to make it possible for many more people to gain benefit from these journeys. It is expanding. It is evolving. การที่เราทำเป็นกลุ่มในการ remove implant เพื่อที่จะให้งานนี้ขยายขึ้นช่วยคนได้มากขึ้น Just so you know, and you'll find this out on your own anyway, แล้วเราก็จะได้รู้ได้ด้วยตัวเอง all of this work is only about you having your own direct experiences. งานนี้ทั้งหมดนะคะเพื่อให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ตรงของตัวเอง That is the purpose of this work. นี่คือจุดประสงค์ของงานนี้ When anyone here may think, and I don't know that any of you are like this, but if any of you think I can't see things, remember this. You know how to see to go to the grocery store, and your body follows. You know how to see to go to the beach, and your body follows. This is an imaginative capability from the Atma, not your brain. เวลาที่หลายคนเวลาออกเจอนี่เราบอกว่าเราไม่เห็นอะไรเลยขอให้จำไว้ว่าเราเองเวลาเราคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านเราเห็นร้านค้านั้นแล้วเราพาตัวเราไปเราคิดว่าเราจะไปทะเลเราเห็นทะเลแล้วก็พาตัวเราไปการเห็นทั้งหมดไม่ได้เห็นจากสมองแต่การคือเห็นจากแอตมา Now, I've muted all of your microphones so that we get a better recording quality for your benefit. สกอตปิดไมค์ของทุกคนนะคะเพื่อให้การบันทึกเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพดีที่สุด When we conclude the journey, you can turn your mics on and we can talk with each other. เมื่อเราออกเจอนี่เสร็จแล้วเราสามารถที่จะเปิดไมค์ได้แล้วก็พูดคุยกัน The human brain that you grew up with, although you've been taught that it is the source of imagination, it is not. สมองของพวกเราหรือคนบนโลกจะถูกสอนว่าเป็นจุดกำเนิดของการจินตนาการสร้างสรรค์แต่มันไม่ใช่ This very much misdirects and confuses people on Earth because they're only taught how to see things inside the Earth's atmosphere, to go to the store, to go to the bank, to go downtown, to get in a car. As soon as they imagine something, the body follows. It's the same thing you do when we go out in space to other planets into higher dimensions. เป็นการสอนที่ผิดทางทำให้คนบนโลกสับสนเพราะว่าเราใช้จินตนาการเพียงแต่บนโลกเท่านั้นเราจินตนาการว่าเราไปร้านค้าเราไปธนาคารหรือเราไปเที่ยวทะเลต่างๆจริงๆแล้วการจินตนาการแบบนี้เราใช้เหมือนกันกับเวลาที่เราออกไปนอกโลก I take the time to go over this again and again with everyone until it becomes second nature to you. สกอตพูดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้มันกลายมาเป็นอัตโนมัติให้เป็นธรรมชาติสำหรับพวกเรา This is a process that you co-create to liberate yourself with people who can help you do it. เป็นกระบวนการที่ทำให้พวกเราปลดปล่อยตัวเราให้เป็นอิสระกับ being ต่างๆที่เขามาช่วยเหลือพวกเรา This means that your co-creative conscious involvement is required. หมายความว่าเราเองด้วยจิตสำนึกของเราจะต้องมีการร่วมมือเราจะต้องมีการกระทำด้วย There is only one thing, only one, that keeps people from having confidence to leave their body, which they do every night, but generally don't bring back the awareness of where they're going, and that is fear. มีสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้เราไม่มั่นใจในการมีประสบการณ์ออกนอกร่างกายเพราะทุกคืนเราหลับและไปมีประสบการณ์นอกร่างกายแต่ไม่สามารถนำประสบการณ์นั้นกลับมาได้คือความกลัว It's important that all of you understand that fear is not a normal human emotion as you've been taught. It is not. เราทุกคนควรเข้าใจว่าความกลัวไม่ได้เป็นสิ่งปกติสำหรับคนบนโลกเราถูกสอนกันมาผิด This is what people believe because they're not taught anything different on Earth, not yet. นี่เป็นสิ่งที่คนบนโลกถูกสอนมาและไม่เคยสอนอะไรที่ต่างจากนี้ตอนนี้ยังไม่มีใครสอน If this were a normal planet with normal beings who are awake, you would have been taught since birth how to leave your body consciously, how to fly spaceships, how to travel the universe, and this would have been second nature to you, like riding a bus. ถ้าเราคนบนโลกได้รับการสอนอย่างถูกต้องเราจะถูกสอนให้สามารถจะออกนอกร่างกายเพื่อเดินทางไปนอกอวกาศเดินทางไปยังดาวต่างๆและก็เดินทางขึ้นยานอวกาศได้เหมือนกับเรานั่งรถบัส It's important that you all know because this is telepathic.
It's a pure form of communication in the pure omnipresent power that is not made of matter. It is not nuclear. It's not DNA. It's not your bodies. It is you. เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่เราต้องรู้นะคะเพราะนี่คือเป็นการสื่อสารทางตรงกันทางจิตที่สื่อสารในสนามพลังงานของพระผู้สร้างที่ไม่ใช่เป็นพลังงานของ DNA หรืออะตอมอะไรเลยแต่เป็นตัวตนที่แท้จริงสื่อสารถึงตรงถึงกันและกัน It is like this image behind my head that is on the front cover of the Emerald Doorway book. ภาพด้าน That is what you look like. ภาพด้านหลังของสกอตซึ่งเป็นเหมือนกับภาพหน้าปกของหนังสือ The Emerald Doorway นั่นคือลักษณะตัวตนที่แท้จริงของเรา Now that's beautiful, but it's not one of these bodies. ชัดมากคือสิ่งที่สวยงามแต่ไม่ใช่เป็นร่างกายนี้ Each one of you have been living as this since before the lower dimensions of time and space were even built. เราทุกคนอยู่กันเป็นแบบ Atma ก่อนตั้งแต่ก่อนที่มีการสร้าง lower world. And of course, you don't remember this because of what happened to you that put you on Earth with no memory or very little. แน่นอนว่าเราจำอะไรกันไม่ได้หรือจำได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะเราถูกทำให้ลืมก่อนจะมาเกิดบนโลกนี้ Every time I have this behind me, I don't do this for marketing reasons or advertising. I do it because it reminds you of who you are. ทุกครั้งที่สกอตเปิดภาพนี้ให้ดูไม่ได้ทำเป็นเพื่อการตลาดหรือการค้าแต่เพื่อเตือนพวกเราว่านั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา Calum and Melina in the Emerald Doorway book were finding this out for the first time 100,000 years ago. เคเลมและเมลินาค้นพบเรื่องของตัวตนที่แท้จริงเมื่อตั้งแต่ 100,000 ปีที่แล้ว They knew it long before that, but also had forgotten it back then. So this master teacher had to introduce them to the prime creator itself. ทั้งคู่จริงๆแล้วพวกเขาก็เคยรู้มาก่อนแต่ก็ลืมไปนะคะเลยมีมาสเตอร์ทีเชอร์ได้เตือนพวกเขาให้รู้จักกับพรามครีเอเตอร์อีกครั้งหนึ่ง Back in those days, there was no Hue Expansion Ray Academy where we're going tonight. There was no Hue Expansion Ray, a new consciousness moving through the omnipresent power people call Divine Spirit. It's only been there for about 10 Earth years, beyond the void. ในช่วงเวลาของทั้งคู่ในช่วงเวลานั้นยังไม่มี Hue Expansion Ray Academy เกิดขึ้นและยังไม่มีจิตสำนึกใหม่เกิดขึ้นที่ Hue Expansion Ray เพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเองที่มีการสร้าง Ray Expansion Ray Academy ขึ้นมา It was brought into existence by very masterful beings, Satnam, myself and others, the top silent ones as well, that are the mechanics of creation, in order to have a place where they could meet and create new ways of doing things. We're all involved in that. We are all co-creators with Source, whether you know it yet fully or not. That is what you are. Your destiny is to be a trustworthy, conscious co-creator with the Source behind all life. ในการก่อตั้ง Hue Expansion Ray Academy ขึ้นมาเริ่มจาก Satnam Scott Master Being Top Silent Mentor และ Silent Mentors ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อใช้ช่วยในการเป็นที่ช่วยในการเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์เพราะพวกเราทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างที่จะต้องร่วมสร้างด้วยความรักและเคารพต่อทุกสรรพสิ่ง When I'm sharing this with you in words through this body, which is also in the trance state called sleep right now, it's best if you close your eyes before we begin the journey because you need to close off any outer influences from the atmosphere of planet Earth. When you close your eyes, that is shut off. สิ่งที่สกอตกำลังแชร์พวกเราผ่านมาทางร่างกายออกมาทางปากเป็นเสียงออกมาทางปากดีที่สุดนะคะถ้าพวกเราทุกคนจะหลับตาในขณะนี้เพื่อปิดสัญญาณรบกวนจากสิ่งแวดล้อมภายนอก In order for a person to see outside of Earth's atmosphere, they cannot do it with their physical eyes. They'll never be able to do that. They have to be there as the Atma. The body gets put in the sleep state just like you put it in every night. Same thing. ในการที่เราจะมองเห็นจักรวาลนอกโลกร่างตาเนื้อของเราไม่สามารถมองเห็นได้ต้องใช้แอตมาเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ซึ่งเราทำแบบนี้ทุกคืนอยู่แล้วตอนที่เราหลับ
First, acknowledge all of you acknowledge yourself that you are masters of being able to put a body to sleep. It's a very complex process. You don't have any problem with that. ทุกคนควรจะรู้ว่าเราเองเป็นมาสเตอร์ของตัวเองที่ทำให้ร่างกายของเราหลับเพราะร่างกายของเรามีเป็นระบบที่ซับซ้อนแต่เราเองกลับไม่รู้วิธีเราเองกลับไม่รู้ The difference is when this is being done through me, through those friends of mine and co-creators and master teachers that I've worked with all my life. They provide a way for us to do this by first stopping all fear so that we can go above and beyond the void. Because when we go there, we begin to learn how to co-create with the source, to change things down here. สิ่งที่สกอตทำแล้วก็เพื่อนบีอิงต่างดาวต่างมิติที่ทำร่วมกันทำงานกันด้วยความรักและเคารพในกันและกันเพื่อพาพวกเราขึ้นไปยังเหนือดินแดนของความว่างเพราะที่นั่นจะเป็นที่ที่พวกเราจะช่วยสร้างเพื่อการเปลี่ยนแปลง Every one of us are important. เราทุกคนมีความสำคัญ Understand, you are all more ancient than the stars you see in space. เราทุกคนมีอายุมากกว่าดวงดาวในอวกาศที่เราเห็นกัน I'm not making this up. This is just what you've been made to forget through subconscious fear. สกอตไม่ได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพียงแต่พวกเราลืมจากจิตใต้สำนึกของความกลัว The truth is we cannot take any negative emotions of any kind or thoughts with us to journey into the void and go higher. ความจริงก็คือเราไม่สามารถนำพลังงานลบหรือความคิดลบใดๆขึ้นไปยังเหนือดินแดนของความว่าง So our friends that I trust with my life, who are not from Earth, provide the way for us to do this. They become examples of how they succeeded in becoming masterful just by their presence. เพื่อนต่างดาวนะคะที่สกอตทำงานด้วยความเชื่อใจกันและกันพวกเขาทำหน้าที่ในการช่วยเหลือเราและนำทางพวกเราว่าพวกเขาในการเป็นมาสเตอร์ของพวกเขาก็ทำให้สำเร็จได้อย่างไร Beings that travel in ships from the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds that's located on a planet called Zetron Nami 1 near the galactic core of this galaxy know how to leave their bodies from the time even before they're children, before they're born. And they know how to pilot craft. They actually do both to travel across the stars. บีอิงที่อยู่ในพันธมิตรดวงดาวเสรีแห่งกาแล็กซีต่างๆซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ดาวเซตรอน Nami 1พวกเขารู้วิธีการที่จะขับยานตั้งแต่พวกเขาเกิดเขารู้มีความรู้ตั้งแต่พวกเขายังเล็ก This is because the omnipresent, meaning everywhere, this power out there that is really a white golden light to the Atma, when it's out of its body looking at it, that has this thunder sound in the physical universe that's gentle, no lightning. That omnipresent power is what people call divine spirit, but it doesn't call itself that. พลังงานแสงสีขาวทองคือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างซึ่งเป็นพลังงานเดียวกับแอตมาของพวกเราทุกคนเป็นพลังงานที่คนบนโลกเรียกว่าพลังงานของพระเจ้า It is a living conscious power. It's not an individual. เป็นพลังงานของจิตสำนึกรู้มวลรวม More advanced races among the stars have learned how to work with that energy out there that is vastly bigger than little galaxies that float in it. And it goes all the way through all the other dimensions supporting everything, and us as well. บีอิงที่วิวัฒน์ต่างดาวเขารู้วิธีการที่จะทำงานร่วมกับพลังงานของพระผู้สร้างนี้ซึ่งไม่ได้อยู่ในเพียงกาแล็กซี่เล็กๆแต่อยู่ในทุกที่ทั่วไปที่มีกาแล็กซี่เล็กๆลอยอยู่ในพลังงานนี้ Galaxies create an electromagnetic field, a gravitational field, when they turn on their axis, just like a planet or a sun or a moon. And this allows it to float in this non-physical, non-nuclear, non-DNA, non-molecular. There's no atoms in it. It's finer than that. It's behind all of that and supporting it. กาแล็กซีและดวงดาวต่างๆต่างก็มีขั้วแม่เหล็กซึ่งทำให้ดวงดาวต่างๆหมุนรอบกาแล็กซีได้ซึ่งดวงดาวและกาแล็กซีต่างๆต่างก็ลอยและหมุนอยู่ในพลังงานของพระผู้สร้างที่ไม่ได้เป็นอะตอมหรือไม่ได้เป็นอะตอมหรือพลังงานใดๆทางกายภาพ The first key to beginning to recover what we were made to forget takes place through the working with the first half of the word human.
It is the first sound behind creation. It emanated from the higher realities, went down through the void, all the way down through the worlds, and we all helped create it long, long ago. หัวใจสำคัญนะคะก็คือการทำงานร่วมกับพลังงานของพระผู้สร้างที่ส่งมาจากเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปนะคะและพวกเราเองก็เป็นผู้ที่ร่วมสร้างด้วยเมื่อนานมามากแล้ว The second thing a person needs to do to recover what they were made to forget is understand what they look like and who they are as an Atma, not a body. สิ่งที่สองที่เราทุกคนควรจะรู้ที่พวกเราลืมกันไปว่าเราคืออาตมาไม่ใช่ร่างกาย People are taught on earth that these physical forms on earth were made in the image of the Supreme Being. This is not correct. คนบนโลกสอนว่าร่างกายของพวกเราถูกสร้างมาจากรูปลักษณ์ของพระเจ้าซึ่งที่มีร่างกายเป็นลักษณะเหมือนเราซึ่งมันไม่ถูกต้อง We were made in the image. If you want to say we were made, we never got created by an individual. If you want to know what you were before time and space and lower worlds were made, you look at what's on the front cover of the Emerald Doorway book, because that is what is in the same image as the source or prime creator itself. ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะมีร่างกายที่แท้จริงแบบไหนให้สามารถดูได้จากหน้าปกหนังสือของ The Emerald Doorway นั่นคือเป็นลักษณะของพระผู้สร้างซึ่งเราถูกสร้างมาจากพลังงานที่เหมือนกับพระผู้สร้างทุกประการ Every one of you operating as the conscious Atma understands how to travel in the multidimensional creation. It's built into your being. เราคืออาตมาที่มีจิตสำนึกรู้เราสามารถจะเดินทางท่องเที่ยวไปในอวกาศได้เรารู้อยู่แล้วในตัวตนที่แท้จริงของเรา It is an illusion, a subconscious sphere influence that tells you you've got to seek to find such wonderful abilities someday in the future. This is not true. มันคือมายาและมันเป็นสิ่งที่เราถูกสอนว่าเราจะต้องหาความสามารถในที่ใดที่หนึ่งจากอนาคตมันไม่จริง We have all of these faculties and awareness in the Atma itself. Most of them are dormant and have not been used in perhaps even a billion years. ความสามารถและการตระหนักรู้ของพวกเราอยู่ในตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วแต่เพียงว่าเราไม่ได้ใช้เราอาจจะไม่ได้ใช้มาเป็นเวลากว่าพันล้านปี They are not lost. They are not stolen. They weren't taken by reptilians when your body's killed or you're stuffed and put in a body on Earth. They're still in the Atma because implants and abuse and negative things cannot be put into the Atma itself. มันไม่ได้ความสามารถไม่ได้หายหรือถูกขโมยไปหรือหรือไทแรนทำลายไปมันอยู่ในแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราเพียงแต่เรามีตัว implant ตัวนี้ที่ทำให้เราจำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีอะไรดึงเอาออกไปจากแอตมาได้ The electromagnetic field that surrounds planet Earth, which you can Google and see for yourself what it looks like, it comes out the South Pole, goes in the North Pole, or vice versa, is made of the hue. It allows spherical objects to float in another energy. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งเราสามารถเซิร์ชได้ทาง Google เราจะเห็นว่ามันส่งออกมาทั้งขั้วใต้ขึ้นไปขั้วเหนือหรือจากขั้วเหนือลงมาขั้วใต้ถูกสร้างมาจากสนามพลังงานของฮิวเพื่อให้สามารถจะเคลื่อนลอยตัวอยู่ได้ในสนามพลังงานอันยิ่งใหญ่ของฮิว The toroidal field, zero-point energy, or electromagnetic field, as it's called by advanced scientists on Earth, that surrounds the Earth, it's identical to one that surrounds each Atma that you are. And it's the same that surrounds the physical body as well. They are connected. สนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่นักวิทยาศาสตร์บนโลกเราเรียกว่า toroidal field หรือ zero point energy เป็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่ง เรารอบๆแอตมาเราก็มีรวมถึงร่างกายของเราก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านี้ Once this recording was started, we were already on the journey. เมื่อการบันทึกเริ่มเกิดขึ้นพวกเราได้ออกเจอร์นี่กันเรียบร้อยแล้ว The rest is being done telepathically to prepare you to get the greatest awakening and benefit from this journey. ที่เหลือก็คือเรามีการสื่อสารกันทางจิตเพื่อเราได้รับประโยชน์สูงสุดจากการออกเจอร์นี่ It's patient work. เป็นงานที่ต้องใช้ความอดทน None of you grew up learning any of this from anybody on Earth, so you have to get used to this again while you're running a body on Earth.
This is what happens when the Atma begins to recover its higher abilities. คนบนโลกไม่ได้รับการฝึกให้การทำแบบนี้เราอาจจะยังไม่เคยชินแต่เราต้องใช้พยายามในการฝึกเมื่อแอตมาเริ่มมีการตื่นรู้นี่คือสิ่งที่เราควรกระทำ These journeys are conducted the way they are so that you can have direct experience. People on Earth don't remember how to visualize going to other planets, meeting with extraterrestrial beings. Once friends of yours long ago, they don't remember how to travel back home across the void. They don't even know there's something beyond the void. So how can people on Earth be expected to recover? การทำงานในครั้งนี้ที่เราทำกันแบบนี้เพื่อให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ตรงให้จดจำได้ถึงการเดินทางไปในจักรวาลไปยังดวงดาวต่างๆและเดินทางขึ้นไปยังดินแดนเหนือดินแดนความว่างและกลับบ้านได้ ถ้าเราไม่สามารถจดจำได้และทำไม่เป็นเราจะกลับบ้านได้อย่างไร It was a great joy and a respectful joy for me and friends from out of town to guide 3 Buddhist monks beyond the void. เป็นความรู้สึกสนุกของสกอตและเพื่อนๆต่างดาวนะคะที่ได้มีการพาพระ3 รูปขึ้นไปเหนือดินแดนความว่าง As far as I understand, they're not taught there's anything beyond it, but that's because they don't know anymore. And it doesn't do anything but bring more light and awareness into that faith, into that religion. It helps to wake it up. อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยนะคะแต่ว่าพระทั้ง3 รูปที่ได้มีการออกเดินทางไปเหนือดินแดนของความว่างพวกเขาได้นำเรื่องของการตื่นรู้กลับมาอย่างเราเรียกว่าในศาสนาหรือในกลุ่มของพวกเราในกลุ่มของพระ The Hue that can be sent out with the vocal cords or silently without them connects you to source itself, but people don't know this. ฮิวสามารถส่งออกด้วยเสียงกล่องเสียงของเราหรือส่งออกในใจเพื่อเป็นการเชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้าง When you have more experience, you will discover being able to hear the omnipresent sound in eternity right on earth surrounding you, and you'll think it's coming from your ears until you realize the refrigerator is not running. There's no sound around, but you'll hear it just as plain as daylight. เมื่อเราได้มีประสบการณ์มากขึ้นเราจะได้ยินเสียงของเสียงของโลกทางกายภาพนะคะอย่างเช่นเราอาจจะได้ยินเสียงของเหมือนกับเป็นเสียงตู้เย็นแต่พอเราได้ฟังจริงๆแล้วเราจะได้ยินเสียงของการสร้างสรรค์ทางโลกทางกายภาพซึ่งการได้ยินนั้นเกิดจากอัตมาไม่ใช่หูของเรา The first step to recovering your natural ability to hear the omnipresent source behind all life and to see it as a white golden light out in space is to step through the Hue doorway, because when it sees you in the way we go on these journeys, you are plugged into source energy itself directly, and it begins to become a master teacher for each one of you. ในการที่เราจะได้ยินเสียงทางโลกทางกายภาพและได้เห็นพลังงานต่างๆพลังงานแสงสีขาวทองต่างๆนั่นคือเราต้องมีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวเพื่อให้ฮิวนั้นมาเป็นมาสเตอร์มาเป็นอาจารย์สอนให้กับเรา Prior to this, the omnipresent living power just supports everything and lets beings make mistakes, good and bad, think negative thoughts, think good thoughts, trap themselves in bodies. What's taking place now is reversing that. เราควรจะทราบนะคะพลังงานของพระผู้สร้างที่ดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่งที่ช่วยให้ทุกสรรพสิ่งดำรงอยู่ได้พวกเราร่วมสร้างกับพลังงานนั้นโดยสร้างทั้งดีและไม่ดีแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องมีการแก้ไข Terrorizing subconscious programs you didn't even know you had is what influences the nervous system and thinking on Earth to make choices that don't go in a direction of waking you up. โปรแกรมที่สร้างความโหดร้ายและเจ็บปวดให้กับพวกเราซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีทำให้เราไม่สามารถที่จะตื่นรู้และจดจำตัวตนได้ And what's important is you understand that each one of you has had the courage to override those implants anyway to be on this journey, and then they're turned off by friends from out of town, from master teachers, as a service to you to take you much further.
สิ่งสำคัญที่พวกเราทุกคนจะต้องรู้ถึงแม้พวกเราจะมีตัวโปรแกรมที่สร้างความโหดร้ายป่าเถื่อนให้กับพวกเราแต่เราก็ยังมีความกล้าหาญที่จะมาออก journey ร่วมกันโดยได้รับความช่วยเหลือจาก Master Being ต่างๆเพื่อช่วยให้เราได้มีประสบการณ์เดินทางต่อไป Once you sow the hue from the source itself, this courage, it begins to notice you in a different way. เมื่อเราได้มีการเชื่อมต่อกับฮิวนะคะฮิวเองก็จะเชื่อมต่อกับเราไปในทิศทางที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง It begins to see the potential for you to return to become a conscious co-creator with it. That is what it does. ฮิวเองก็จะเห็นความเป็นไปได้ของพวกเราที่เราจะร่วมสร้างสรรค์กับพระผู้สร้าง This is what prepares us to do what we've done before, to put the body in the trance state called sleep like you put it in every night without any problem. And then with my voice and the telepathy that is used this way with friends from off-world, we go out of body, out into space where there is no negative nature stored there. นี่คือเป็นการเตรียมตัวพวกเรานะคะให้เราอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance คือภาวะที่เราหลับนะคะเพื่อเราออกเดินทางไปยังที่ต่างๆโดยมี Master Being ต่างๆร่วมเดินทางไปกับพวกเรา This is so easy, really, no matter if you think it's tough or hard, it is not. You already know how to do it. You do it every day. You go to the store, you go to the beach, you imagine going here and there, and it's easy for you. The difference is we're now imagining going somewhere that you've forgotten how to imagine a long time ago. จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆเหมือนกับเวลาที่เราจินตนาการไปร้านค้าหรือไปทะเลหรือไปชายหาดอะไรต่างๆเพียงแต่เราลืมวิธีการที่เราจะเดินทางออกไปอย่างนอกโลกเท่านั้นเอง What is taking place is, let's just say, the beings we work with are sharing with you how to see, to go to other planets, to visit people on ships, to visit their worlds, to go to higher dimensions, to cross the void, to go into Satnam's realm, to go up into the Hue Expansion Ray Academy. Being ต่างๆนะคะเข้ามาช่วยเหลือพวกเราเพื่อเราได้เห็นวิธีการที่จะขึ้นยานขึ้นไปในยานหรือไปดวงดาวต่างๆในการเดินทางเหนือดินแดนของความว่างไปดินแดนของสัตนาม The way the omnipresent power works, it is a co-creator with each one of us. But unless we can imagine how to go out into the greater God beyond earth and wake things up, it does not take you there. ในการทำงานกับพลังงานของพระผู้สร้างคือทำงานร่วมกับพวกเราทุกคนพวกเราจะต้องใช้จินตนาการในการเดินทางเหนือดินแดนความว่างหรือขึ้นไปยัง upper world ถ้าพวกเราไม่ทำเราก็ไม่สามารถจะไปได้ Myself and all the masterful beings I work with, Chorelli and Satnam, Etta and Din, even my cat Starlight, who now resides in Atma, in the Atma realm where Satnam is, they all have a part in helping you remember. สกอตและ Master Being ต่างๆนะคะรวมถึงซัตนามเอธาเดนหรือ Master Being ต่างๆต่างก็ช่วยเหลือตอนนี้พวกเขาทุกคนก็คืออยู่ที่ดินแดนของ Atma ต่างก็ร่วมกันสร้างสรรค์ช่วยพวกเราทุกคนในการให้เราได้เห็นและมีประสบการณ์ได้ When I work with these wonderful beings, the intelligence when I'm out of my body in space becomes vastly greater than what I'm capable of running around in this body on Earth. เมื่อสกอตได้มีการทำงานกับ Master Being ต่างๆเมื่อออกนอกร่างกายความฉลาดหรือสติปัญญานี่เพิ่มขึ้นสูงขึ้นมากๆต่างกับร่างกายทางโลก Therefore, I'm capable of visually guiding you in the sound and light to go remember how to see all these locations. That's why we go to them. นี่คือการที่สกอตนะคะในการที่จะมาไกด์นำทางพวกเราไปยังที่ต่างๆได้โดยการไปในสนามพลังงานนี้ None of this is about mindless entertainment you can find on the internet or anywhere else on earth. This is about the adventure of regaining direct knowing experience and knowing certainty. ในการทำงานตรงนี้นะคะไม่ได้ทำไปตามเพื่อความบันเทิงเหมือนที่เราเห็นตามที่ต่างๆแต่งานนี้คือทำไปเพื่อเรานำประสบการณ์การจดจำได้และประสบการณ์ตรงกลับคืนมา We are all very fortunate to be doing this right now on a world like Earth that's so backwards it's a joke, and we're able to do it anyway. You begin to become co-creative channels for the omnipresent power to liberate this planet, not just Earth, other places as well. พวกเราโชคดีมากที่สามารถทำแบบนี้กันได้ถึงแม้ว่าดาวโลกของเราจะเป็นดาวโลกที่เดินถอยหลังแต่พวกเราก็ยังทำแบบนี้ได้เพื่อช่วยเปลี่ยนแปลงโลกและดวงดาวอื่น Consider this.
Go ahead. อ่ะให้พิจารณาด้วย Once you've regained the full ability of your awareness as a co-creator, a goddess or a god amongst the great one, what do you have to do then? What do you decide to do with the rest of your eternity? เมื่อเรามีความสามารถของเรากลับคืนมาทั้งหมดจากนั้นไปเราจะตัดสินใจว่าเราจะที่เหลือต่อไปเราจะทำอย่างไร The only thing left to do is to help create things differently, to set people or atmas free from being stuck and trapped in unconsciousness in bodies everywhere in the lower dimensions of time and space. สิ่งที่เหลืออยู่สิ่งเดียวที่พวกเราจะทำกันได้ก็คือช่วยในการเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาลทั้งหมด We are naturally channels of the Hue now, and we help liberate other people. This is how the process of the Hue expansion ray works to only move one way when it begins to liberate things. ตอนนี้พวกเราเป็นช่องทางที่ให้พลังงานฮีลส่งผ่านพวกเราเพื่อช่วยปลดปล่อยโลกและคนให้เป็นอิสระ You could say that we earn our way back into freedom in a way. เราอาจจะบอกได้ว่าตอนนี้เรากำลังได้รับอิสรภาพแล้วก็ปัญญาในการกลับบ้าน The truth is, we are already residing in the ocean of sound and light. As part of what the Atma is a multidimensional, capable, spherical being. It never left that place. Everything else is its ability to run bodies in the lower worlds. ความจริงก็คือเราอยู่กับพระผู้สร้างอยู่ที่นั่นกันตลอดเวลานะคะแต่เราเองเพราะเราคืออัตมาเราเองก็สามารถที่จะรันร่างกายได้ตามมิติต่างๆได้พร้อมๆกัน Bodies can come and go as they've done for billions of years, but the Atma on the front cover of the Emerald Doorway book cannot be invaded by negative things. It cannot be implanted. It cannot be killed. A nuclear bomb set off right under it wouldn't harm it at all. เรามีร่างกายเพื่อมีเกิดแล้วตายกันได้หลายชีวิตแต่ร่างกายนะคะแต่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ตายและไม่มีอะไรสามารถทำลายได้แม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ In such a scenario, the body's suddenly gone, the being's floating there going, now what do I do with myself? เหมือนกันนะคะเวลาที่พวกเราตายหรือทิ้งร่างกายไปแล้วนะแอตมาถามตัวเองว่าเราจะทำอะไรต่อจากนี้ This is the truth about what we really are. นี่คือความจริงว่าเราเป็นอย่างไร Implants that create fear or misdirection for people on Earth that are subconscious are not in the Atma itself. implant เป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะอยู่ที่สนามพลังงานไม่ได้อยู่ในอัตมา They're in the field of energy like the toroidal or electromagnetic field that surrounds Earth. It's in that field that surrounds outside the Atma where they are. สนามพลังงานแม่เหล็กที่ของโลกนะคะเราร่างอัตมาของเราก็มีสนามพลังงานแม่เหล็กเช่นนี้เช่นกันซึ่งตัว implant ถูกฝังอยู่ในสนามพลังงานนี้ This is why I do not personally choose to remove implants from people. นี่คือเหตุผลว่าทำไมสกอตถึงเลือกที่จะไม่ remove implant ให้กับคนบนโลก My choice was to have those trustworthy, masterful beings who have never been on Earth, no subconscious mind, never been implanted, to do this work because they don't make mistakes. สกอตเลือกที่จะให้เพื่อนต่างดาวต่างมิติที่เชื่อถือได้ไม่เคยเกิดบนโลกและไม่เคยถูกฝังด้วย implant ทำงานนี้เพื่อไม่ให้ทำความผิดพลาดเกิดขึ้น They don't have fear. They don't have subconscious minds through which they can be misdirected. พวกเขาไม่มีความกลัวพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวดังนั้นพวกเขาจะไม่ทำอะไรผิดพลาด We get outside of Earth's negative atmosphere because everything done by people to plants and animals and trees and the air and each other in 65 million years since the big dinosaurs were made extinct is still stored in that atmosphere. เราออกกันไปที่สนามพลังงานรอบโลกเพราะสนามพลังงานรอบโลกเป็นสิ่งที่บันทึกเอาไว้คนทั้งกับคนทั้งกับสัตว์ทั้งกับสิ่งแวดล้อมต่างๆย้อนหลังกลับไป65 ล้านปีทุกสิ่งยังถูกบันทึกอยู่ที่สนามพลังงานรอบโลก So it stays in the atmosphere. It cannot be recorded or put out in the omnipresent hue in space. That's not possible. ทุกอย่างยังถูกบันทึกอยู่ที่สนามพลังงานรอบโลกโดยไม่สามารถออกไปอยู่ในสนามพลังงานของฮิวได้ That's why we go out there with people who are capable of working with us to go much further without negative influences. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงออกนอกโลกเพื่อไปทำงานร่วมกับ
เพื่อไปอยู่กับ being ข้างนอกนะคะเพื่อไม่มีอะไรรบกวนพวกเราได้ Imagine someone you love and respect, you're grateful they're in your life, person, place, or thing, but something that when you first visualize it, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนสิ่งของหรืออะไรก็ตามที่เรารักสถานที่หรือใดๆก็ได้แล้วทำให้เรายิ้มได้เมื่อเรานึกถึง So simple, but it opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain. มันทำง่ายๆแต่เป็นการเปิดดอร์เวย์ที่ต่อมภายในของเรา What that means is a white golden thread of light is connected from the white core of your being, hovering above that body right now, running it, to the physical consciousness, to the electromagnetic field surrounding it. It begins to bring enlightened awareness to the body and personality you grew up with in this life. เมื่อเราทำแบบนั้นนะคะเส้นแสงพลังงานที่เชื่อมต่อจากแอตมาคอ energy ของเราผ่านสนามพลังงานรอบๆแอตมาเป็นเส้นแสงพลังงานผ่านมายังภายในเพื่อนำการตื่นรู้มายังร่างกาย Shantiel and Tonaltiel, Dantiam and Lamtiam, are two couples from the Galactic Alliance that also happen to be master teachers who also go on these journeys to take their place to instruct people in the Hue Expansion Ray Academy. That is well above the void. ชอนทิลโทนูทิลดอนเทียมแลมเทียมซึ่งทำงานในพันธมิตรกาแล็กติกซึ่งพวกเขาก็เป็นมาสเตอร์บีอิงเหมือนกันเขาทำงานในครั้งนี้เพื่อพาคุณไปยัง Hue Expansion Ray Academy I want to read to you something while you're in this journey before we go to describe how these beings look physically because they're standing behind me. Shantiel and Tonaltiel, Dantiam and Lamtiam are standing behind Pari. And there is another couple from the Galactic Alliance standing behind each one of you. สกอตจะอ่านให้ฟังเพื่อบรรยายลักษณะต่างๆนะคะซึ่งชอนทิลโทนูทิลอยู่กับสกอตดอนเทียมแลมเทียมอยู่กับแพรรี่และคนอื่นๆก็จะมีคู่ของพันธมิตรกาแล็กติกต่างๆยืนประกบเราแต่ละคู่ของในแต่ละคน They're about the same height. Some are Caucasian, some are Asian. Some are snake-like, human-like, beautiful, no scales. Snake-like eyes. They're from the Galactic Alliance. The Atma is hovering above each one of them, just like it's hovering above you. พวกเขาเป็นมาจากพันธมิตรกาแล็กติกนะคะมีความสูงไล่ๆกันบางคู่ดูเหมือนเป็นยุโรปเหมือนเป็นฝรั่งบางคู่ดูเหมือนเป็นเอเชียบางคนจะเป็นเหมือนเราเรียกว่าเป็นลักษณะผิวเหมือนงูตาเหมือนงู They are showing you a perfectly formed, mature, about 36-year-old male and female form. It is not made of atoms. It is not DNA. It looks human, but it's a projection from the white core of the Atma that they are, hovering above this form they're showing you. พวกเขาแสดงร่างกายทางพลังงานที่โปรเจกต์ออกมาจาก Core Energy ตัวตนที่แท้จริงของเขาอายุประมาณ36 ปีสูงประมาณ6 ฟุตเป็นรูปร่างหุ่นกระชับสมส่วน This they can do, and they've known how to do this since they were children. พวกเขาสามารถทำแบบนี้ได้ตั้งแต่พวกเขาเด็ก These extraterrestrial humans or humanoids, you might call aliens. But understand this, you are all aliens to this world because you didn't originate on planet Earth. ๆพวกเขาเราอาจจะเรียกพวกเขาได้ว่าเป็นต่างดาวซึ่งพวกเราเองก็เป็นต่างดาวเช่นกันเพราะเราไม่ได้ถือกำเนิดมาจากโลกใบนี้ Shantiel and Tonaltiel are from beyond the Pleiades in a constellation in our galaxy, and they are Galactic Alliance personnel. ชอนทิลโทนูทิลมาจากดาวลูกไก่นะคะเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกาแล็กติก He is 35 to 38 years old in appearance, actually 368 Earth years old in comparison to an Earth person. ชอนทิลอายุประมาณดูเหมือนอายุประมาณ35 ถึง 38 ปีแต่อายุจริงๆคือ368 ปี Tonaltiel, his mate, his partner, there are couples who work well together. She's about the same age and about 256 years old in compared to an Earth person. โทนูทิลคือลักษณะความสูงไล่ๆกันนะคะดูเหมือนอายุ35 ถึง 38 ปีเป็นคู่ของชอนทิลอายุจริงๆคือ256 ปี He has long blonde hair and robin's egg blue eyes, slightly larger than Earth humans. ผมบลอนด์ยาวนะคะแล้วก็ตาสีน้ำเงินโตกว่าคนบนโลก
She has long brunette hair and emerald green eyes, slightly larger than Earth humans. โทนทิวนะคะผมออกเป็นบรูเนตนะคะออกเป็นสีแดงแล้วก็ดวงตาสีเขียวดวงใหญ่กลมโตกว่าคนโลก Dantium and Lamtium, another couple, are also from beyond the Pleiades area, way in star systems way past what people call the Seven Sisters. ดอนเทียมกับแรมเทียมก็มาจากกลุ่มดาวลูกไก่ซึ่งคนบนโลกคิดว่ามีเป็นเพียงแค่7ดวงดาวแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านั้น They are both about 35 to 38 years old in appearance in what they show you. ทั้งคู่ก็มีร่างกายเหมือนอยู่ในช่วงอายุ35ถึง38ปี Chantal is, ดอนเทียม yeah, well, I'm just saying. Tonal Dantium is, he has golden color eyes, not brown. She has ruby red eyes that are slightly larger than an Earth human. They're all very experienced, well-trained technicians. ดอนเทียมดวงตาเป็นสีทองส่วนแรมเทียมดวงตาเป็นสีแดงเหมือนเป็นแดงทับทิมนะคะและดวงตาของพวกเขากลมโตดาวของคนบนโลกพวกเขาฝึกมาทางด้านเทคนิเชียนมาอย่างชำนาญ Among other beneficial disciplines that remove what are called secondary implants so the real person, the Atma, can begin to gain mastery over what is called the primary implant. พวกเขาทำหน้าที่ช่วยในการ remove secondary implant ให้กับคนบนโลกนะคะเพื่อให้ต่อไปคนบนโลกสามารถที่จะเอาชนะหรือควบคุมตัว primary implant. This is to give you a perspective of how these advanced people work. There is a man and a woman, a couple assigned to each one of you. นี่คือเป็นการบอกให้พวกเราได้รู้จากพวกเขาว่าพวกเขาทำงานกันอย่างไรและได้รู้จักแต่ละคู่ที่มายืนประกบเราแต่ละคน They know what they're doing. พวกเขารู้ว่าพวกเขาทำอะไร They do not work with fear. พวกเขาไม่ได้ทำงานโดยมีความกลัว They cannot be influenced by people on earth, controlled by them, or manipulated. They're way beyond that. พวกเขาวิวัฒน์ไปไกลมากไม่มีคนบนโลกสามารถจะไปควบคุมหรือสั่งการพวกเขาได้ They do this of free will because it's very uplifting for them to help set you free. พวกเขาทำงานด้วยฟรีวิลพวกเขามีความรู้สึกพลังงานได้ปรับสูงขึ้นเมื่อพวกเขาได้ช่วยเหลือพวกเขาเบิกบานใจที่ได้ช่วยเรา They are hovering as spherical beings, and you're hovering as a spherical being, and they are each side of you near the ceiling looking down on where you are, and they have the body form standing beside you. You are also projecting for them a perfect, flawless, female or male, about 36, made of this pure energy of the hue. This is how we show ourselves to each other. เราแต่ละคนนะคะเราที่เป็นแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายที่เพดานและพวกเขาทั้งคู่ที่ประกบเราเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานเราเองก็โปรเจกต์ร่างกายทางพลังงานของเราออกมาให้พวกเขาเห็นนี่คือวิธีการที่พวกเราสื่อสารปรากฏให้กันและกันเห็น And you can do this because you've always known how to do it, except you're conscious of it now because primary, and if you still have secondary implants, are turned off. เรารู้วิธีการทำแบบนี้อยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้เราทำกันด้วยการตื่นรู้มีจิตสำนึกรู้ตลอดเวลาและขณะนี้ตัว implant ถูกปิด This is very simple and effortless for them. สำหรับพวกเขามันทำงานได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามใด So they're pointing upward, and you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere. They're still beside you. You're looking down through the roof of where you live. They're still hovering near the ceiling, looking down on your body form sitting there. ๆพวกเขาชี้ขึ้นไปที่ 10,000 เมตรเราก็ไปอยู่กันที่นั่นนะคะแล้วพอเราหันกลับลงมามองพวกเราเองและพวกเขาเองก็ยังอยู่กับพวกเราที่เพดานห้อง Then you're in space, and you find that all of us are in a circle of beings, like planets around the sun. The central focus is Ambassador Turelian standing in the center of this circle of beings. และตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ในอวกาศนะคะล้อมรอบเป็นวงกลมเหมือนดวงดาวที่หมุนรอบดวงอาทิตย์โดยที่มี Ambassador Turelian เป็นจุดศูนย์กลางให้เราได้โฟกัส He's showing you a form he once had over 1 billion Earth years ago. The whole Say-Rays race evolved to energy only that long ago.
Ambassador Tolarian ปรากฏร่างกายทางพลังงาน ซึ่งพวกเขาเคยมีร่างกายทางกายเนื้อแบบนี้เมื่อกว่าพันล้านปีมาแล้ว และพวกเขาได้วิวัฒน์จนกลายเป็นพลังงาน The Atma, a little larger than us, beautiful, is hovering above the head of this physical-looking form he's showing you. Atma ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าของพวกเราสวยงามลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงาน Eta and Din are drens. They are silica-based evolved DNA creatures from Oceania, where Master Opellum comes from, and the Atma is hovering above their 3-foot-long dren bodies. เอธาอันเดนนะคะก็คือเป็นเดรนที่มาจากดาวโอเชียนาเป็นที่มากับมาสเตอร์โอเพลลัมนะคะพวกเขามีความยาวประมาณ3 ฟุตแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกาย They're about 3 feet long from the tip of their cute noses, their snouts to their tail, which is glowing with opalescent golden white light, like a crystal opal in sunlight, standing on hind legs with toes and fingers, and their thumbs and fingers are like a human, but they are not human. เอธาอันเดนมีความยาว3 ฟุตตั้งแต่ปลายจมูกถึงปลายหางนะคะโดยที่หางเนี่ยเหมือนเป็นโอพาลอะค่ะมันเป็นแสงใสๆสว่างๆนะคะแล้วก็ยืนด้วย2 ขานิ้วมือนิ้วเท้าเหมือนคนแต่พวกเขาไม่ลักษณะไม่ใช่คน They have pale green skin, big bulbous dark blue eyes. Their skin is smooth and dry, and they're very strongly built. ผิวออกเป็นสีเขียวอ่อนนะคะดวงตาเหมือนกับปูนออกมาแล้วก็ดวงตาสีน้ำเงินหุ่นถูกออกมาดีนะคะ They're courageous to a fault. If they had to, they would die or give up their life to save yours. They have better qualities of an advanced human than humans on Earth. พวกเขาเป็น being ที่น่ารักมากๆเลยและไม่มีความกลัวนะคะพวกเขาสามารถจะตายแทนพวกเราได้ และพวกเขาเป็นอะไรที่เป็นตัวอย่างต่างจากคนบนโลก They're here to help you remember how to respect life that is very advanced and kind and loving that is not human. พวกเขามาที่นี่นะคะเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนบนโลกได้รู้จักการรักและเคารพในสิ่งต่างๆที่แตกต่างไปจากที่ไม่เฉพาะกับลักษณะคนเท่านั้น They're considered to be master teachers. ทั้งคู่ก็เป็น master teacher Torellian is even beyond that. ซึ่งทอร์เรียนวิวัฒน์ไปกว่านั้นมาก I have known Eta and Din as friends for more than 100,000 years. สกอตเองได้รู้จักเอธาและเดนมากกว่า 100,000 ปี I adore them. สกอตเคารพพวกเขา They're cute, they're funny, they're courageous, they're just great. พวกเขาน่ารักพวกเขาฉลาดแล้วก็พวกเขามีความกล้าหาญพวกเขายอดเยี่ยม Above them, up in space, is Satnam, and he is the head administrator, shall we say, of the Atma plane, the first pure plane of the Hue, above the void. เหนือเอธาและเดนขึ้นไปก็คือซัตนามเป็นผู้ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ที่ดูแลดินแดนของแอตมาที่อยู่เหนือดินแดนของความว่าง Up above him in space is a vortex like an hourglass, white golden light turning clockwise, the blue-green water-like light flowing around it. It leads above and beyond the void. เหนือซัตนามขึ้นไปเราจะเห็นเป็นวอร์เท็กซ์ที่ดูเหมือนนาฬิกาสายที่มีแสงสีขาวทองด้านนอกเป็นแสงสีน้ำเงินเขียวซึ่งขึ้นไปสู่ดินแดนเหนือความว่างขึ้นไป A few months back, Satnam started taking part in these journeys. It's amazing to me that he's doing it because normally we would have to go visit him where he is. He doesn't have a physical body. He's showing you an energy body that looks human, but he doesn't have a physical form in the etheric, mental, causal, astral, or physical worlds. He resides above the void. เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะคะซัตนามได้เริ่มมาออกเจอร์นี่กับพวกเราทุกคนซึ่งเมื่อก่อนนี้เราจะต้องไปหาซัตนามที่ดินแดนของความว่างนะคะซึ่งซัตนามเองเขาไม่มีร่างกายไม่ว่าจะเป็นโลกทางกายภาพ astral causal mental หรือ etheric plane เลยพวกมีแต่ร่างกายทางพลังงาน Master Opellum is standing in space out in the outer part of the circle away from Earth, and Master Ramu is standing in the circle closer to Earth in this circle of beings. We are all in this circle. มาสเตอร์โอเพลลัมอยู่ในฝั่งอวกาศเรายืนกันเป็นวงล้อมนะคะเป็นวงกลมส่วนมาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งเดียวกับโลก Images of Master Opellum and Ramu are in the Emerald Doorway book in very finely done pencil sketches.
ภาพของ Master Opalum กับ Master Ramu นะคะเราสามารถจะหาดูได้ในหนังสือ The Emerald Doorway นะคะที่ได้เป็นภาพสเก็ตอย่างถูกต้องและสวยงาม Etta is in there too if you want to see what he looks like. His wife looks like him, just more feminine with longer eyelashes. เอตธาก็มีนะคะในหนังสือเล่มนี้โดยที่ภรรยาก็คือเดนเนี่ยก็ลักษณะเหมือนเอตธาแต่ดูเป็นผู้หญิงมากกว่าและขนตายาวงอนกว่า Etta and Din have immortalized bodies differently than Ambassador Trellian. So does Ramu and Opelum. เอตธาเดนเองเขาก็มีวิธีการในการเก็บร่างกายของเขาให้เป็นอมตะซึ่งทำแตกต่างจากมาสเตอร์โอเพลัมและก็ต่างจากมาสเตอร์ต่างจากเทราเลียนและมาสเตอร์รามูกับโอเพลัม The body Ramu is showing you appears to be about 36, swarthy skin, coal black eyes, short cropped black beard and hair, maroon robe, simple sandals, a belt of rope. He's holding a crystal staff, a device that's 6 feet tall, made of quartz, and it's glowing with golden light. มาสเตอร์รามูนะคะผมหนวดเคราต่างๆก็คือเป็นอยากเป็นหญิงนักศกนะคะสีดำดวงตาสีดำผิวออกเป็นสีน้ำตาลแดงใส่ชุดโรบที่เป็นสีเหมือนเลือดนกนะคะแล้วก็มีเข็มขัดที่มีเชือกที่ผูกเป็นเข็มขัดใส่เป็นชุดโรบชุดคลุมเท้าใส่รองเท้าแซนดลแล้วก็ถือไม้เท้าแล้วก็เป็นขวดนะคะมีส่องแสงประกายออกมา Top of the staff has what in ancient Egyptian history was called the Ankh. It means eternal life. It has a cross with a vertical hole above it. บนยอดของไม้เท้าเป็นสัญลักษณ์ที่เขาเรียกว่าอังค์นะคะที่แปลว่าชีวิตเป็นอมตะด้านบนยอดของไม้เท้าคือเป็นเหมือนไม้กางเขนแต่ตรงกลางขึ้นไปก็คือเป็นทรงกลมและมีรูตรงกลาง It is a teaching device. เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอน The secret of that and the 2 crystals that go with it are revealed in the Emerald Doorway book. ซึ่งเราสามารถที่จะดูได้ในหนังสือ The Emerald Doorway. A student, when they're ready, those devices are put together and they are taken to the realm of what you would call prime creator to become a master teacher in their own right. เมื่อนักเรียนพร้อมนะคะอุปกรณ์หรือไม้เท้าอันนี้หรือ device อันนี้นะคะก็คือจะถูกมันจะมีแสงส่องออกมาแล้วพานักเรียนไปยังพระผู้สร้างให้กลายเพื่อจะเตรียมตัวเป็นมาสเตอร์เมื่อถึงเวลา The form he's showing you, he has that body, a physical body, over 500 years old, located in a city called Agamdes, in a Himalayan-type mountains in the 3rd higher parallel dimension of the physical universe. ร่างกายของมาสเตอร์รามูนะคะร่างกายจริงๆแล้วมีอายุประมาณ500 ปีนะคะซึ่งมาสเตอร์รามูเนี่ยมีร่างกายนั้นอยู่ที่ดินแดนที่เราเรียกว่าอากามเดสลักษณะเหมือนกับภูเขาหิมาลัยบนโลกเราแต่ไปอยู่บนโลกคู่ขนานที่3 To visit Agamdes, you have to go there in the Atma form, not the body. การที่จะไปที่อากามเดสได้เราต้องไปในรูปแบบของแอตมาไม่ใช่ร่างกาย And you have to be invited. แล้วเราต้องรับคำเชิญ Master Opelum standing out in space with his pale blue skin, emerald green eyes and jet black hair to his shoulders and slightly pointed ears, is holding his right hand up so that you can see the webs between his fingers. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะมีผิวออกเป็นสีฟ้าอ่อนดวงตาเป็นสีเขียวมรกตผมดำคลับยาวประบ่าโชว์มือของ โชว์มือขวาขึ้นมามีเว็บอยู่ระหว่างนิ้วมือ If he lifts his neck up, you'll see 3 little slits, they're little gills high up under his neck. You wouldn't see if he didn't lift his neck. มาสเตอร์โอเพลัมถ้าเกิดว่าเงยหน้าขึ้นนะคะเราจะเห็นเหมือนกับเป็นเหงือกเล็กๆอยู่ตรงนั้น3 อันนะคะถ้าไม่เงยหน้าเราก็จะมองไม่เห็น This means the Oceanans, the planet he comes from, is Oceania, are very advanced scientists, very advanced spiritually. He's a master teacher. The body he's showing that looks to be about 40, trim and perfect, actually exists on the planet Oceania, unaged, after 500,000 years. มาสเตอร์โอเพลัมเป็นชาวโอเชียนาซึ่งในเผ่าพันธุ์นี้มีความก้าวหน้าในทางวิทยาศาสตร์และก็ในทางจิตวิญญาณมาสเตอร์โอเพลัมร่างกายที่เราเห็นนี่คืออยู่อายุประมาณ40 ปีแต่ร่างกายที่แท้จริงเนี่ยคืออยู่ที่โอเชียนามีอายุมากกว่า 500,000 ปีโดยที่ไม่แก่ Trillion, as I mentioned. This means that the DNA 4-stranded in these bodies in Ramu and in Opelum and in these guides, these
Shantial, tonaltial, dantium, and these guides, their four-stranded DNA, it means the telomeres on the end of their DNA do not shrink when cells divide. ร่างกายของโอเพลัมหรือรามูหรือชอนชิวชอนชิวดอนเทียมแรมเทียมเพราะเขามีเป็น DNA 4 สายเทโลเมียร์ของพวกเขาจะไม่มีการหดตัวเมื่อเซลล์มีการแบ่งตัว Until this is fixed in the genetics of people on Earth, which is two-stranded, the telomeres at the end of the DNA on our bodies shrink every time the cells divide. This is called aging. จนกว่าคนบนโลกจะได้รับการแก้ไขในการแก้ไข DNA ที่เทโลเมียร์นะคะเพราะเทโลเมียร์ของคนบนโลกที่มี DNA 2 สายจะมีการหดตัวทุกครั้งที่เซลล์มีการขยายแบ่งตัว The reason we're taking the time to go all through this out in space where truth cannot evade you is so that you will begin to remember you once knew this. เหตุผลที่เราใช้เวลาในการพูดสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะในที่เราอยู่ตรงนี้ความหลอกลวงต่างๆไม่สามารถทำอะไรเราได้เราจะอยู่กับความจริงเท่านั้นดังนั้นเราจะเริ่มจดจำได้ There's a circle of beings, I think there's 20 of us total, and a man and a woman from the Galactic Alliance standing right beside you on either side of you. พวกเราทุกคนในวันนี้เรามีกัน20 คนนะคะแล้วก็แต่ละคนก็จะมีคู่ทั้งหญิงทั้งชายประกบเราแต่ละคน And this is what happens in guided group secondary implant removal journeys. Those removals are done by these two people for everybody that participates. และในการที่เราจะมีการ remove implant กันนะคะก็จะมีคู่ต่างๆเหล่านี้ประกบพวกเราทุกคนเช่นกัน They are not here to remove implants. They're here to go on the journey with us, out into the universe and up into the Hue Expansion Ray Academy, into Satnam's realm, above the void. วันนี้พวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อ remove implant แต่จะมาพาพวกเราไปในจักรวาลและขึ้นไปเหนือดินแดนของความว่างและไปเหนือดินแดนของสัตว์หนัก You will see 12 ships 30 feet across hovering in space in a circle around all of us. เราจะเห็นยานทั้งหมด12 ลำนะคะลอยอยู่ที่มีความใหญ่ประมาณ30 ฟุต There are 4 couples in each ship, which because he has an Atma out here, you can see right through the metallic hulls. It's a blue-gray metal with 3 semi-spheric pods in the bottom, a thin blue antigravitic light around them, hovering stationary. เราจะเห็นมีคู่อยู่4 คู่อยู่ในยานเราแอตมาสามารถจะมองทะลุยานได้ด้านล่างยานจะเป็นรูปครึ่งทรงกลมติดอยู่ด้านล่างแล้วรอบๆตัวยานเป็นแสงสีฟ้าอ่อนนะคะเป็นแสงต้านแรงโน้มถ่วงอยู่รอบยาน The technology around their crafts allows their molecular time rate that makes up the molecules of their craft to vibrate in the next higher parallel dimension, which is where we are, which means nobody from Earth, no Space Force, no classified people can even see us here. เทคโนโลยีรอบๆยานของเขานะคะสามารถทำให้มีปรับโมเลกุลต่างๆให้สูงได้ดังนั้นหมายความว่าในขณะที่พวกเราออกเจอร์นี่กันแบบนี้เทคโนโลยีต่างๆบนโลกหรือคุณบนโลกไม่สามารถจะดีเทคพวกเราได้ You will notice a pale shaft of white golden light coming down from that vortex, down through Satnam, down through Turelian, out through to each one of us. And he's creating, what's being created is this oval sphere of brighter hue around us than the hue that's in space. It comes from the worlds above the void. เราจะเห็นเป็นแสงสีจางสีขาวอ่อนนะคะส่องผ่านvortex ลงมาผ่านซัดน้ำผ่านทอร์เรียนแล้วผ่านมาอย่างพวกเราทุกคนสร้างเป็นแสงวงรีที่คลุมพวกเราทุกคนไว้ซึ่งมีความสว่างกว่าแสงฮิวที่อยู่รอบนอก The first place we're visiting is a planet called Zetron 1. ดาวดวงแรกที่เราจะไปคือดาวเซตรอนNami 1 It is located near, not in, near the galactic core of the Milky Way galaxy. เป็นดาวที่อยู่ใกล้ๆนะคะไม่ได้อยู่ในแต่อยู่ใกล้ๆกับแกนกลางกาแล็กซี่เรา You're used to hearing and knowing about a single sun that our solar system of planets revolves around. เราอาจจะเคยชินกับการได้ยินว่าดวงดาวที่มีดวงอาทิตย์1 ดวงและมีดาวต่างๆหมุนรอบ Most of the suns in our galaxy, billions of them, are binary, meaning 2, or trinary, meaning 3.
ดวงดาวต่างๆระบบดวงอาทิตย์ต่างๆในกาแล็กซีของเราส่วนใหญ่จะเป็นระบบดวงอาทิตย์2หรือ3ดวง The most advanced scientists on Earth today understand this now. นักวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าของโลกตอนนี้เข้าใจตรงนี้มากขึ้นแล้ว Planetary systems that have two suns, a big one and a smaller one orbiting the big one. 3, it's like a big white blue one or a big yellow one, smaller sun and then a smaller sun, or a big giant red sun. That's what you'll find mostly out in our galaxy. ในกาแล็กซีของเรานะคะเราจะเห็นอย่างดวงระบบดวงอาทิตย์2ดวงก็คือจะมีดวงใหญ่กว่าและดวงเล็กกว่าหมุนรอบนะคะหรือระบบ3ดวงก็คืออาจจะเป็นดวงใหญ่สีน้ำเงินดวงเล็กสีเหลืองแล้วก็ดวงเล็กกว่าหรือจะเป็นดวงเล็กกว่าสีแดงหรือดวงใหญ่สีแดงก็ได้ The effect this has with 3 suns and 2 suns on people on living on planets that circle them is that they do not have polar ice caps. ผลจากการที่มีระบบดวงอาทิตย์2หรือ3ดวงก็จะมีผลกับดวงดาวที่คนอาศัยอยู่บนดวงดาวนั้นทำให้ดาวของพวกเขาไม่มีขั้วน้ำแข็ง The temperatures on those worlds are pretty much constant worldwide. อุณหภูมิของพวกดาวพวกเขาเป็นอุณหภูมิส่วนใหญ่จะคงที่ Most of those worlds that are populated by Galactic Alliance people are 4 times larger than the planet Earth. โดยส่วนใหญ่ดวงดาวต่างๆเหล่านี้จะอาศัยอยู่โดยกลุ่มของพันธมิตรกาแล็กติกซึ่งมีขนาดดาวโลกของพวกเขาขนาดใหญ่กว่าดาวโลกเรา4เท่า In general, the moons that orbit those planets 2, 3, 4, 5 are the size of Earth or slightly larger. โดยส่วนใหญ่แล้วดวงจันทร์หรือดวงดาวที่หมุนรอบดาวของพวกเขาเนี่ยจะมีดาวต่างๆเหล่านี้หรือดวงจันทร์เนี่ย2-3ดวง4ดวงหรือ5ดวง And these worlds are not like our dead moon that orbits Earth without turning on its axis with no atmosphere. ดาวต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เหมือนพระจันทร์ของพวกเรานะคะที่เป็นสีเทาและไม่หมุนรอบดวงอาทิตย์ดาวของพวกเขามีอากาศ There are cities, domed cities, and people on all of those worlds that circle the main sequence larger planet. ในดาวแต่ละดวงเขาไม่เรียกดวงจันทร์นะคะแต่เขาเรียกเป็นดาวแต่ละดวงก็จะมีโดมแล้วก็มีคนอาศัยอยู่โดยที่ดวงดาวต่างๆเหล่านี้หมุนรอบดาวดวงใหญ่กว่า I'm sharing this with you now because it's waking this up in the Atma you are, something you knew very well a long time ago. การแชร์ของสกอตนะคะเพื่อเป็นการปลุกพวกเราให้ตื่นรู้ในสิ่งที่พวกเราเคยรู้มาเมื่อนานมาแล้ว Here you are on Earth running a body that never learned any of it, and the Atma you are is beginning to remember, to recover, to awaken. เราที่มีอยู่ชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่เคยได้รู้หรือสอบเรื่องนี้มาก่อนนะคะตอนนี้แอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราได้รับการตื่นรู้ได้รับจดจำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้อีกครั้ง The only reason I'm still on this planet is to work with friends from outside of Earth to help make a change here because people left alone here would destroy life on this planet. It's a certainty. เหตุผลที่สกอตยังอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ทำงานร่วมกับเพื่อนต่างดาวต่างมิตินะคะถ้าคนบนโลกถูกทิ้งไว้ตามลำพังนั้นป่านนี้ดาวโลกของเราถูกทำลายไปแล้ว Turelian, standing in the circle of this circle of beings, the 12 ships around you, you see 4 couples in them. Then you realize 2 are asleep in a lounge in the back. And you find they're standing beside you in this pure energy human form as your guides to keep your implants off, protectors. เราเลี่ยนยืนเป็นจุดศูนย์กลางของพวกเรานะคะแล้วรอบๆพวกเราจะเห็นยานเนี่ยทั้งหมด12ลำนะคะแล้วจะมีคู่ที่นั่งหลับอยู่หลังยานถ้าเรามองดีๆพวกเขาก็คือยืนประกบพวกเราอยู่ Of course, the Atma is hovering above the energy form that looks human, just like it is hovering above you and above the 3 couples that are working the controls behind a semicircular control console with different colored faceted crystals that they're touching. They're awake, but the Atma is hovering above them in the ship. You can see this. แน่นอนว่าเราทุกคนนะคะมีแอตมาที่ลอยอยู่เหนือทางร่างกายทางพลังงานของเรารวมถึงบีอิงต่างๆที่อยู่ในยานพวกเขาเองทั้งหมดเนี่ยที่3คู่ที่ยืนอยู่หลังคอนโซลพวกเขาบนคอนโซลที่มีคริสตัลเป็นหลักสีสว่างขึ้นมาพวกเขาเองก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายพวกเขาเช่นกัน They are Atmas just like you, only they know who they are. They weren't born on Earth or stuffed in a body with no memory.
พวกเขาเองก็เป็นอาตมาเหมือนกับพวกเราทุกคนเพียงแต่ว่าพวกเขารู้ว่าพวกเขาคือใครและพวกเขาไม่เคยถูกฆ่าตายและทำให้มาเกิดบนโลกใบนี้ Then Turelian begins to move upward. Satnam's moving upward with us. We go up above the Milky Way galaxy, far away from the solar system of Earth, until we are out in this golden white light that appears black in a space shuttle telescope image, but it's a white golden light out there. And we're looking down on the entire galaxy we call the Milky Way. ตอนนี้นะคะทอร์เรนต์กับซัตนาบก็คือพุ่งตัวขึ้นไปนะคะเหนือกาแล็กซีของเราคือออกไปอยู่ในดินแดนอยู่ในเราเรียกว่าเป็นพลังงานของฮิวที่เรามองเห็นเป็นด้วยความมืดแต่จริงๆแล้วเต็มไปด้วยแสงสีขาวทองนะคะตอนนี้เรากำลังมองกลับลงมาอย่างกาแล็กซีของเรา The spaceships are staying in a circle around us, hovering outside of Earth in space. They don't go with us. We are going much faster than spaceships can travel. ยานบินหรือยานอวกาศที่อยู่ล้อมรอบพวกเรานะคะพวกยานนี้ไม่ได้ไปกับพวกเราด้วยนะคะแต่พวกเราที่เป็นอาตมาเดินทางกันไปด้วยความเร็วกว่ายาน In the distance, you can see the Andromeda galaxy, another whole galaxy slightly bigger than ours, our nearest galactic neighbor, and then many galaxies receding off in the distance in every direction. เราจะมองเห็นกาแล็กแอนโดรเมดากาแล็กซีนะคะอยู่ใกล้ๆซึ่งเป็นกาแล็กซีเพื่อนบ้านของเรามีขนาดใหญ่กว่ากาแล็กซีของเราถัดออกไปไกลๆเราจะเห็นกาแล็กซีอีกหลายกาแล็กซีนะคะอยู่ This omnipresent living power out there that supports everything has a sound in the physical universe that sounds like soft rumbling thunder, but it's uplifting. There's no lightning. It's just everywhere. พลังงานของพระผู้สร้างหรือพลังงานของพระเจ้าที่ดำรงอยู่ในทุกที่ในโลกทางกายภาพจะมีเสียงเหมือนกับเป็นเสียงฟ้าร้องอย่างเบาๆนะคะแต่ว่าเป็นเสียงที่ทำให้พลังงานสูงขึ้น I move to stand beside or the right side of Ambassador Turelian. And then we point out in space and you look down and the whole circle of us is moving down towards the one of the 7 spiral arms in towards the galactic core. วันนี้สกอตย้ายไปอยู่ทางด้านขวาของทอร์เรียนนะคะแล้วก็เราทั้งหมดเนี่ยกำลังเดินทางออกจากโลกของเราอยู่ที่สไปรัลอาร์ม1ใช่ไหมคะเรากำลังจะเข้าไปยังแกนกลางกาแล็กซีของเรา And then we suddenly leap forward and we're hovering outside of a very large planet. There are 3 suns this planet circles. แล้วเราก็ลอยไปยังดวงดาวที่ใหญ่กว่าขนาดของโลกเราและเห็นดวงอาทิตย์3 ดวง There's a big blue, white, hot young star, a big yellow one slightly smaller circling it, and further out, kind of a red dwarf kind of sun. เราจะเห็นดวงอาทิตย์ดวงใหญ่สีน้ำเงินแล้วก็ดวงที่เล็กรองลงมาเป็นสีเหลืองหมุนรอบดวงสีน้ำเงินและดวงที่เล็กกว่าเราเรียกว่าเหมือนกับดาวเคราะห์แคระนะคะที่เป็นสีแดง And there are 3 planets the size of Earth circling it with dome cities on it, just like there are on the big planet. แล้วก็มีดาว3 ดวงคือจะเทียบกับดวงเหมือนกับดวงจันทร์3 ดวงนะคะโดยที่มีโดมอยู่ในดวงจันทร์ทั้ง3 ดวงนี้หมุนรอบดาวดวงนี้ You can see several continents around the equator, no polar ice caps. เราจะเห็นทวีปนะคะอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรโดยที่ไม่มีขั้วน้ำแข็ง And this cloud cover is a golden blue. It changes colors as 3 suns, as you can imagine. We're moving through it until we stop to hover above a huge, long curved dome, like a geodesic dome, but more elongated. And we're looking at it, it has a white, frosty type of translucent material. We can just about see through it. เราผ่านมาชั้นเมฆที่ออกเป็นสีทองน้ำเงินนะคะเราผ่านลงมาเพื่อจะมายังดาวดวงนี้เราจะเห็นโดมขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็โดมเนี่ยมันเป็นเหมือนใสๆสีขาวแต่เราก็สามารถที่จะมองทะลุผ่านลงมาได้ This is Zetron Nami 1. นี่คือดาวเซตรานามิ1 It is the central ruling planet or governing center for the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds that is comprised by 450 plus million spacefaring world systems. เราจะเรียกว่าเป็นรัฐบาลหรือศูนย์กลางก็ได้นะคะเป็นที่ศูนย์กลางของพันธมิตรดวงดาวเสรีระหว่างมิติแห่งกาแล็กซีซึ่งมีพันธมิตรด้วยกันมากกว่า450 ล้านดวงดาว When you look off to the west in the distance, there's a golden, sandy, curved, half-moon base-shaped
beach. It's glowing about the foot above the beach, and the water that's glowing out there is glowing a foot above the ocean waves. เรามองไปทางทวีปฝั่งตะวันตกนะคะตรงสุดมันจะเป็นชายหาดสีทองก็มีแสงส่องออกมาเหนือทรายส่วนในทะเลหรือในน้ำทะเลเนี่ยก็มีแสงสว่างที่ส่องขึ้นมาเหนือน้ำ And there are forests of alien exotic trees, and you'll notice the leaves are glowing. Waterfalls and mountain ranges in the distance are glowing. Lakes in the middle that surround this botanical paradise, that surround this so-called metropolis, are glowing. เราจะเห็นต้นไม้เหมือนต้นไม้พันธุ์แปลกๆเหมือนของต่างดาวนะคะซึ่งใบไม้ตามต้นไม้ต่างๆก็มีแสงส่องสว่างออกมาในตัวจากตัวเองน้ำหรือว่าในทะเลสาบที่อยู่รอบๆในดินแดนที่เป็นป่าพื้นผิวต้นไม้ต่างๆเหล่านี้มีแสงสว่างในตัวเอง The atmosphere, the H2O in the atmosphere is also glowing. น้ำในอากาศนะคะก็มีเป็น H2O เนี่ยก็มีแสงสว่างส่องออกมา We are charged with the hue flowing through us, and each one of us and the body forms we're showing each other are also glowing. พวกเราเองนะคะก็ได้รับการชาร์จพลังงานจากฮิวนะคะร่างกายทางพลังงานของพวกเราเองก็ได้มีแสงสว่างออกมาเพราะเราเองก็ได้รับการชาร์จจากฮิว The Atma is a natural channel, co-creative channel of prime creator source energy brought all the way from above the void down through us into the physical universe. เพราะอาตมาของเราแต่ละคนนะคะเราก็เรียกว่าเป็นช่องทางที่เราเป็นสื่อเชื่อมตรงกับพระผู้สร้างนะคะทรงผ่านมายังร่างกายของเราทางโลก Inside this white dome and surrounding it are these elongated pyramid structures, spherical domes on tripod legs, all with beautiful landscaped architecture and little rivers and little streams running around them and ponds. These city centers are not congested metropolises like they are on Earth. ในโดมต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นเมืองที่สวยงามนะคะมีพีระมิดอยู่แล้วก็มีเป็นคล้ายๆเป็นทรงกลมที่อยู่บนฐานของไตรพอดต่างๆคือบรรยากาศที่ดาวดวงนี้สวยงามแล้วก็ไม่ได้มีประชากรที่หนาแน่น There are many beings from many world systems, many races, human, humanoid, non-humanoid, that are walking on these pathways around this big white meeting dome, and we're going down inside the dome. We are Atmas. We pass right through it. เราจะเห็นบีอิงลักษณะเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายทั้งมีลักษณะร่างกายเหมือนคนหรือต่างจากคนต่างๆเหล่านี้นะคะเรากำลังจะผ่านเข้าไปยังเราเรียกว่าเป็นที่ประชุม When we hover near the ceiling inside it, it's huge in there. There are 15 levels, concentrically wider, that have white marble floors, and there are white leather-like chairs circling each layer around a central blue disc-like stage area about a foot thick down near the center. เราลงขึ้นไปผ่านเหมือนเป็นผ่านเพดานของโดมลงไปนะคะมันจะมีชั้นเป็นวงกลมเนี่ยทั้งหมด15ชั้นในแต่ละชั้นก็จะลักษณะเป็นคล้ายเก้าอี้หนังสีขาวอยู่นะคะอยู่ล้อมรอบตรงกลางจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นดิสเป็นพื้นแผ่นดิสสีน้ำเงินหนาประมาณ1 ฟุต These seats people are sitting in, male and female from many races, have white like single gowns on with a gold sash from the right shoulder to the lower hip. They have a Galactic Alliance symbol on their chest area, a silver galaxy with a four-sided golden pyramid with a clear quartz crown and 3 blue stars in triangular formation above the apex of the pyramid. บีอิงต่างๆที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นี้นะคะก็มีทั้งหญิงและชายพวกเขาสวมชุดเป็นชุดกราชุดติดกันนะคะแล้วก็ที่สะโพกของเขาก็เป็นเหมือนเข็มขัดนะคะลัดห้อยลงมาทางด้านฝั่งขวาและที่หน้าอกขวาของพวกเขาก็คือจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ของ Galactic ก็คือเป็นกาแล็กซี่สีเงินมีพีระมิดนะคะเป็นยอดควอตซ์นะคะแล้วก็มีดวงดาวน้ำเงิน3 ดวงอยู่บนยอดพีระมิด Understand, there is an Atma hovering above the heads of each of these men and women. ทั้งหญิงทั้งชายเหล่านี้นะคะพวกเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกาย They stand because they look up and see us as Atmas hovering near the ceiling around Turelian. พวกเขายืนขึ้นนะคะแล้วก็มองพวกเราที่เรากำลังลอยอยู่เหนือเพดานห้องที่เป็นแอตมากับทอร์เลียน When Turelian first appeared before this council, it changed them. They became more interested in assisting Earth people not to destroy themselves.
เมื่อครั้งที่ทอร์เรียนมาปรากฏตรงหน้ากับพวกเขาทุกคนในที่นี้นะคะทอร์เรียนเป็นผู้ที่ทำให้พวกเขาต้องการที่จะเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงโลก As students, you might say, or as awakening master teachers ourselves, we have been permitted to visit with this council. They know who you are. ในฐานะของนักเรียนหรือเราจะเรียกว่าเป็นอาจารย์ให้กับตัวเองเนี่ยนะคะพวกเราได้รับอนุญาตให้มาที่นี่ได้ They know your potential. พวกเขารู้ถึงความสามารถที่จะความเป็นไปได้ที่จะเป็นความสามารถของพวกเรา The fact is, you all came from this organization long before you ever found yourself on Earth with no memory. ความจริงแล้วพวกเราเองก็คือเป็นหนึ่งที่อยู่ในองค์กรนี้นะคะก่อนที่พวกเราจะจำอะไรไม่ได้แล้วมาเกิดบนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้ Here, you sense that you've had more lifetimes out among the Galactic Alliance and even in other galaxies and higher realities that you were made to forget, and you just somehow know it. ตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราเคยมีชีวิตอยู่บนดาวต่างๆในกาแล็กซีเราหรือกาแล็กซีอื่นหรือคู่ขนานอื่นๆตอนนี้เราเริ่มที่จะจำอะไรได้ Here it is appropriate to ask you this question, as Torellian is doing now telepathically, as all of them are. They say to you, "How old are you?" ตอนนี้นะคะมีการสื่อสารทางจิตเกิดขึ้นระหว่างทอร์เรียนแล้วก็บีอิงต่างๆที่อยู่ในห้องนี้เขาถามพวกเราว่าอายุเราเท่าไหร่ Now, of course, they're not talking about any physical body because you don't have one here. You are an Atma with a physical looking form that's perfect, beautiful, flawless, handsome, about 36. แน่นอนว่าเขาไม่ได้ถามถึงร่างกายทางกายภาพเพราะเราไม่ได้เอาร่างกายทางกายภาพมาด้วยแต่เป็นร่างกายทางพลังงานของพวกเราซึ่งรูปร่างคุณกระชับสมส่วนนะคะแล้วก็ทั้งสวยทั้งหล่อ You don't see one of these in front of the Galactic Alliance Council members because we're visiting them in their physical forms on this planet. ตอนนี้นะคะพวกเรามาที่นี่เพื่อมาหาพวกเขาซึ่งมาโดยที่พวกเขามีร่างกายทางกายภาพจริงๆอยู่ณที่นี้ The energy coming down through this dome from the higher realities we're going to visit is also helping you become aware that what you are as an Atma has never been, nor has it ever existed in a physical body. พลังงานที่ส่งตรงมายังโดมนี้นะคะเพื่อที่จะช่วยให้เราได้จดจำได้ว่าเราไม่เคยเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่ร่างกายและไม่เคยเป็นร่างกายนี้เลย Here you can understand how many billions of years were involved for you to learn how to run human bodies, especially ones from the Galactic Alliance that have more strands of DNA than what you have on Earth. โดยเฉพาะให้พวกเราได้จดจำได้นะคะว่าพวกเราเคยมีชีวิตกันมาเป็นพันล้านปีแล้วและเรารู้วิธีการที่จะมาควบคุมร่างกายที่อยู่ในที่ lower world นะคะ Obviously, you all know how to run advanced bodies like you do on Earth because you're doing it right now. และพวกเราเองก็เคยมีอยู่ใน Galactic ตรงนี้มาก่อนมี DNA 4 สายมาก่อนและพวกเราเองก็ยังรู้จักวิธีการรันร่างกายของเราที่อยู่บนโลกตอนนี้ This is not something we can learn to do in 10 lifetimes. มันไม่ใช่เราจะทำได้ใน10 ชีวิตนะคะ In this dome, the energy that's coming down into it is telling you that you were in the beginning, in the source, helping collectively create the lower worlds of time and space before time and space and the lower worlds were even built. พลังงานที่ส่งตรงมายังโดมนี้นะคะเป็นพลังงานที่กำลังบอกพวกเราทุกคนว่าพวกเราทุกคนดำรงอยู่ก่อนที่จะมีการสร้างสรรค์กันที่ lower worlds. Our purpose is to help go back to source, bring ourselves back there, which people have not been doing, to help download into that source what we've learned over billions of years. What this does is help the source be able to create something new to change and remove the failed experiment of good and evil, which failed over billions of years, trapped many beings on the lower worlds. And we are now in the process of reversing that. และจุดประสงค์ของพวกเราทุกคนนะคะ ก็คือกลับไปยังพระผู้สร้างกลับไปเพื่อนำประสบการณ์ต่างๆของเราไปยังพระผู้สร้างแล้วนำประสบการณ์ที่เรารู้ว่าเกิดจากความผิดพลาดในการรัน lower world ทำให้เกิดtyrant ขึ้นทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นเราจะนำประสบการณ์ต่างๆไปให้ซอสเพื่อมาช่วยเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์นี้ได้อย่างไร This cannot be reversed. ประสบการณ์นี้ไม่สามารถจะกลับถอยหลังกลับได้ This journey and where we go from here is one way.
การออกเจอร์นี่ครั้งนี้และสิ่งที่เราจะเดินทางกันต่อไปมีเพียงทางเดียว Fortunately, เป็นความโชคดี we find ourselves out in space, looking down on Earth all the way back across the galaxy, and we're looking at the planet with the polar ice caps and the barren moon, and then it changes in front of you, and you're looking at another Earth, and it has a big continent centered over the equator from the left to the right hemisphere, and another big continent 2/3 its size on the other side of the planet. ตอนนี้เรากลับมาอย่างดาวลอยอยู่เหนือดาวโลกของเรานะคะดาวโลกที่มีขั้วน้ำแข็งแล้วก็มีดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองตอนนี้ดาวโลกดวงนี้ได้ปรับไปเห็นเป็นดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งมีทวีปขนาดใหญ่ไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวาและด้านหลังทวีปนี้มีทวีปเล็กกว่าอยู่ที่2/3 ของทวีปใหญ่ This Earth does not have polar ice caps like the one you're familiar with. ดาวดวงนี้ไม่มีขั้วน้ำแข็งอย่างที่เราเคยคุ้นเคยIn the physical universe we are traveling in the omnipresent you, there are 144 levels or parallel dimensions of galaxies like the Milky Way. And that is there just even before we get to what is called the astral plane. ในโลกทางกายภาพที่พวกเราสามารถเดินทางไปในสนามพลังงานของพระผู้สร้างได้ Milky Way Galaxy แบบนี้นะคะมีกันอยู่ที่144คู่ขนานก่อนที่เราจะสามารถออกไปยังอีกดินแดนหนึ่งก็คือดินแดนของ Astral The moon that circles this Earth is alive with atmosphere, waters, little lakes, little oceans, dome cities. It turns on its axis, creating gravity as it orbits Earth. ดวงจันทร์ของโลกตอนนี้ที่เราอยู่นะคะเป็นดวงจันทร์ที่มีโดมมีทะเลสาบมีอากาศมีต้นไม้ต่างๆแล้วก็หมุนรอบตัวเอง The effect of this is to influence the water molecules in human bodies that are there and in the oceans which glow, so that there is a charge of the hue always uplifting people while they're running bodies on those planets. และการที่ดวงจันทร์ของดาวโลกนี้หมุนรอบตัวเองก็จะมีผลกับน้ำในร่างกายของบีอิงที่อยู่บนดาวดวงนี้แล้วน้ำและสิ่งมีชีวิตต่างๆบนดาวดวงนี้ก็มีแสงสว่างในตัวเอง 3 parallel dimensions down where the Earth is that you're familiar with, the dead moon, is a problem. You get to understand that this world and its moon are there as a prototype because one day the moon that is around the Earth you're familiar with will look like this moon. กลับมาที่ดาวโลกของเรานะคะซึ่งอยู่ที่คู่ขนานที่1ซึ่งเป็นดาวโลกที่ดวงจันทร์ไม่ได้หมุนรอบตัวเองซึ่งจะมีผลกับคนบนโลกและดาวคู่ขนานที่3ที่เราเห็นตอนนี้นะคะจะเป็นต้นแบบของดาวโลกของเราและดวงจันทร์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง Planet Earth at that point and the change in its populace and energy will be asked to become a part of the Galactic Interdimensional Alliance of Spacefaring World Systems. ดาวโลกนะคะเมื่อถึงจุดหนึ่งก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงจำนวนประชากรบนโลกด้วยแล้วก็จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตร Galactic Obviously, we cannot play among the stars with such people, carrying the attitudes and fear that people, politicians and religious leaders and all the people have. That must first be dropped. There's only one thing that anybody ever has to let go of in their journey in eternity, and that is fear. คนบนโลกเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมกับพันธมิตรกาแล็กซี่ต่างๆได้ถ้ายังมีความกลัวสิ่งต่างๆที่เราเป็นกันอยู่บนโลกในขณะนี้นะคะทุกคนบนโลกจะต้องทิ้งสิ่งต่างๆก่อนโดยเฉพาะเริ่มต้นจากความกลัว Then you see down on the southern point in the middle of the equator, down near the southern pole, this continent curves down and then curves back up the eastern hemisphere. It's about 1/3 of the way above the southern pole, no polar ice cap. It curves up below the North Pole and it goes to the other side, so it covers half the planet. เราจะเห็นทวีปนี้นะคะก็คือมันจะโค้งขึ้นมานะคะจากขั้วใต้เนี่ยประมาณ1/3จากขั้วใต้เนี่ยโค้งนะคะแล้วด้านเหนือก็จะเป็นโค้งแบบนี้เหมือนกันก็คือทวีปนี้จะใหญ่เป็นคือเกือบเต็มทั้งด้านหน้าของโลก The oceans surrounding these two continents on this world are glowing with light. Very beautiful blue oceans glowing with light. น้ำทะเลของดาวโลกดวงนี้นะคะซึ่งมีอยู่2ทวีปเนี่ยน้ำที่นี่ก็คือมันจะมีแสงสว่างส่องเหนือน้ำขึ้นมา You can see some beaches around this continent that are glowing with different light, green or blue or gold.
เราจะเห็นว่าชายหาดที่นี่นะคะจะมีแสงส่องออกมาตรงชายหาดแสงแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นแสงสีทองสีน้ำเงินหรือสีเขียว We can see a upward curved half moon base shaped glowing green beach down near the southern pole at the end of that continent. เราจะเห็นตรงทวีปนะคะโค้งมาเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยตรงทางขั้วใต้ขึ้นมานะคะเราจะเห็นเป็นชายหาดสีเขียว And we are going down into Earth's atmosphere on this earth with Turelian in a circle of beings and all of our friends and master teachers. We're passing through the atmosphere, and the next thing you realize, you're looking down at this pure, perfect human looking male or female, wiggling your bare toes in this glowing emerald green sand. เราจะลงกันมาที่ดาวโลกดวงนี้นะคะโดยที่เรามีร่างกายทางพลังงานเราลงกันมาเป็นวงกลมแล้วก็มีมาสเตอร์บีอิงต่างๆลงมากับพวกเราด้วยเราทั้งหลายที่เป็นร่างกายทางพลังงานเอาเท้าจุ่มไปทรายแล้วก็ขยับเท้ากันในทรายสีเขียว And all of us are in a curved circle down the beach, the Atma hovering above these forms. You reach down and pick up a handful of this green sand. You realize it's tiny little pure polished emeralds glowing with a certain charge of the hue. เราทุกคนเราลงกันมาเป็นเราอยู่ล้อมวงกันเป็นวงกลมนะคะเรามาเหยียบทรายแล้วเราก็ใช้มือนะหยิบทรายขึ้นมาซึ่งทรายเนี่ยส่องประกายเป็นสีเขียวมรกตที่ถูกชาร์จจากพลังงานฮิว And near the center of this huge continent is a mountain range like the Himalayas. That is where Agam Des is, Shambhala, Shangri-La, whatever people call it. It's not even in the physical Himalayan mountains. It's in a higher parallel dimension. ตรงกลางทวีปที่เราเห็นตรงนี้นะคะเป็นที่ที่เราเรียกว่าดินแดนของอากัมเดสลักษณะเหมือนเป็นภูเขาหิมาลัยของทางโลกของเราซึ่งบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นชิมบาลาอะไรประมาณแบบนี้นะคะซึ่งอยู่ที่โลกคู่ขนานที่3 The sand, this glowing emerald sand, goes into your hand, made of energy, looks human, goes up to the top of your head, which lifts your head up smiling, goes into the white core of the Atma you are, and it begins to turn on some of these teardrop faculties in each of the layers, and the Atma you are begins to glow a little brighter. ทรายแสงที่อยู่ในมือของเราแสงที่อยู่ในทรายในมือเราเนี่ยนะคะมันค่อยๆส่องผ่านขึ้นไปที่ศีรษะเราทำให้เรายิ้มแล้วเราเงยหน้าขึ้นนะคะแล้วแสงนี้ก็ส่งตรงขึ้นไปยังคอ energy ของเราแล้วก็ไปเปิดหยดน้ำต่างๆเนี่ยให้สว่างขึ้นมานะคะแล้วเราจะเห็นแอตมาเราก็สว่างขึ้นมา The Galactic Alliance personnel standing beside each one of you, with the Atma hovering above them, is enjoying the same experience you are. กาแล็กติกที่เขายืนประกบเราอยู่นะคะพวกเขาก็ทำเหมือนเราแล้วพวกเขาก็สนุกกับประสบการณ์นี้ไปพร้อมๆกับเรา Ambassador Trellian is standing out in this emerald blue green water that's glowing on this beach up to his knees smiling at you. Ambassador Tolarian ยืนอยู่ในน้ำสีเขียวน้ำเงินนี้นะคะความสูงน้ำประมาณหัวเข่ายิ้มให้กับพวกเรา We are picking up from this green energy, which is a gift from a race on the other side of the galaxy called the Zetron. They are standing on this beach, just each side of me, looking at you. They're 10 feet tall. They have longer necks and longer arms and fingers and feet and toes than us, male and female, the male a little taller. ทรายสีเขียวพลังงานจากทรายสีเขียวที่พวกเราจับขึ้นมานี่นะคะเป็นของขวัญจากเผ่าพันธุ์ที่เราเรียกว่าเซียนทรานามุสนะคะซึ่งมีตอนนี้ทั้งหญิงทั้งชายเขายืนประกบอยู่ข้างๆสกอตนะคะซึ่งพวกเขามีข้อยาวกว่ามือยาวกว่าคุณบนโลกสูงประมาณ10 ฟุตZonantalis and Freshun Muntas are their names, male and female. Fresh Un Muntus กับ Son Nuntalus นะคะเป็นชื่อของพวกเขาทั้งหญิงและชาย They have silver hair to their shoulders that looks like silver metal, but you know it's soft. And they have violet colored eyes. They're very handsome, very beautiful. They're standing here because this is a gift from their world to this beach, their co-creative part in building this world, Earth and its moon, that will be used as a prototype for how Earth and its dead moon will change.
พวกเขามีผมเป็นสีเงินนุ่มสลวยเหมือนโลหะนะคะแต่ผมเขานุ่มสลวยดวงตาเป็นสีม่วงพวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อมาช่วยสร้างโลกและดวงดาวที่นี่เพื่อให้เป็นแบบอย่างกับดาวโลกของเราในอนาคตที่ดวงจันทร์ของดาวโลกเราจะมีการเปลี่ยนแปลง When you look at the jungle surrounding this beach, there's a brown moss-covered path straight as an arrow. It goes inland several miles, and to the right up on the higher plateau is a single snow-covered mountain. เราจะเห็นรอบๆทวีปนี้นะคะจะเป็นต้นไม้อยู่รอบๆเราจะเห็นทางเดินที่เป็นมอสสีน้ำตาลเป็นทางตรงขึ้นไป2-3 ไมล์ตรงนั้นนะคะตรงกลางเราจะเห็นเป็นภูเขาอยู่1 ลูกที่มีน้ำแข็งปกคลุมหิมะปกคลุมอยู่ To the western side of the mountain is a huge clear dome covering a city. It has 3 golden-sided pyramids on the left side of it with quartz crowns, and they surround a long, lower, ivory-colored, kind of an oval, smaller dome building. ทางด้านตะวันตกของภูเขาฝั่งนี้นะคะจะมีโดมขนาดใหญ่อยู่ในนั้นก็คือจะมีพีระมิดอยู่นะคะ3 อันแล้วรอบๆพีระมิดก็จะมีโดมขนาดเล็กเนี่ยอยู่วางรอบๆอยู่ When you look at the snow-covered mountain, up above 2/3 of the way towards the summit is a cavern. There's a waterfall pouring out of it. It's glowing with blue-green light. It's dropping thousands of feet down a sheer cliff to disappear into a blue-green forest that surrounds the backside of this dome. เรามองขึ้นไปภูเขาที่มีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ที่เศษ2/3ของภูเขาขึ้นไปนะคะตรงนั้นจะเป็นช่องมันมีน้ำตกตกลงมาซึ่งตรงน้ำมันจะเป็นแสงสีเขียวน้ำเงินเป็นน้ำตกขึ้นมาเป็นลำธารอยู่ด้านหลังโดมซิตี้ Above this cavern opening where the waterfall pours out of this mountain is another oval opening, man-made, with semi-spheric domed lights receding down inside the mountain. บนในช่องน้ำตกเนี่ยด้านในเนี่ยนะคะมันจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นลักษณะเป็นทรงรีจะมีโดมอยู่ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะ You're watching 3 blue pads, landing pads on the outside of the front of this dome, facing the ocean. One of these scout ships 30 feet across is glowing with blue light. It lifts up off the pad, sails up above the waterfall, and enters that oval tunnel. เราจะเห็นเหมือนเป็นลานจอดยานบินอยู่3 อันนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับโดมซิตี้เนี่ยไปทางทะเลหน่อยนะคะเราจะเห็นยานเนี่ยลอยขึ้นมาบินขึ้นมาเพื่อจะเข้าไปในช่องของภูเขา All ที่ of เป็ us, นน้ำตก all of us, including Turellian, are following this ship into that tunnel. เราทุกคนรวมถึงทอร์เรียนนะคะเราตามยานบินนี้ไปยังช่องนี้นะคะ There's a reason for this. มีเหตุผล As we move through this oval glass transparent tunnel, you can see the ship ahead of us. It begins to slowly spiral downward inside this mountain. พอเราเข้าไปในตรงเหนือตรงในภูเขาตรงนี้นะคะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆโดมข้างในเราผ่านทะลุไปค่ะข้างล่างมันจะเป็นทางที่วนลงหมุนลง And then it comes out of an opening. It's hovering in a huge oval chamber in the hollowed out interior of Mount Shasta in Northern California. พอเราลงมาตามช่องภูเขานี้นะคะปรากฏมาข้างล่างเราจะเจอห้องขนาดใหญ่นะคะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่อยู่ในภูเขา Mount Shasta ของโลกเรา It lands next to 6 other craft in 2 parallel rows, makes a 6th one, shuts off. A seam appears in the side, lowers a crystalline step down to the floor, and men and women come out of it. Some are Oceanian with blue skin, some are other races, and they go up to meet the co-commanders of this base. เราจะเห็นนะคะพยานบินลงมาอย่างในห้องที่เป็นภูเขาตรงนี้เราจะเห็นเป็นยาน6 ลำจอดกันอยู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวเป็น2แนวขนานกันอยู่พอยานที่เราตามมาเนี่ยเขาจอดลงนะคะก็มีเป็นขั้นบันไดแล้วก็เป็นแรมป์ลงมาแต่เราเห็นเป็นชาวโอเชียนันแล้วก็มีอีกเผ่าพันธุ์อื่นลงมาเพื่อไปทักทายกับคอมมานเดอร์ของที่นี่ They get up from a blue glass-topped oval table, getting up with egg-shaped white chairs with blue cushions. They're tall, about a little over 6 feet, human, part of the Galactic Alliance. They are the co-commanders named Unamala and Tanlur.
เราจะเห็นนะคะจะมีอุนเทมาล่ากับแทมโลซึ่งเขาเป็นผู้บังคับบัญชาและรองผู้บังคับบัญชาอยู่ในที่นี้นะคะเขาลุกขึ้นมาจากโต๊ะที่เป็นโต๊ะกระจกนะคะแล้วเก้าอี้เนี่ยเป็นทรงรูปไข่ Tamlor is the male, Unamala is the female. แทมโลก็คือเป็นผู้ชายนะคะอุนเทมาล่าคือผู้ We หญิง we are witnessing Galactic Alliance personnel having come from what's called the third higher parallel dimension that specially designed tunnel connects to. They can travel between the Earth 3 levels up and the Earth here that is in Northern California called Mount Shasta. เรากำลังดูเพื่อให้เป็นเขาเรียกอะไรประจักษ์พยานนะคะได้เห็นวิธีการเดินทางของยานที่มาจากดาวโลกคู่ขนานที่3เพื่อมายังคู่ขนานที่1ดาวโลกของเราที่ภูเขา Mount Shasta. You can see Unamala and Tamlor look up and see all of us, including Torellian, hovering over this foot-thick golden quartz glowing floor. And up near the ceiling are these concentric circles of oval lights. It's lighting up the interior of this base as if it was in broad daylight. เราจะเห็นทั้งคู่นะคะอุนเทมาลากับแทมโลเนี่ยเขาลุกขึ้นซึ่งเขายืนอยู่บนพื้นควอร์ตสีทองหนาประมาณ1ฟุตแล้วก็ตรงบนยอดโดมแต่มันก็เหมือนกับมีแสงลงมาเหมือนเป็นช่วงตอนกลางวัน This Galactic Alliance base was built in that mountain in 1908. เบสของ Galactic ถูกสร้างในภูเขานี้เมื่อปี 1908 It's a Galactic Alliance base. They are the ones that have kept us from having nuclear war, or we'd all be dead now. เพราะว่าเบสของที่นี่ฐานที่นี่นะคะเป็นผู้ที่ช่วยพวกเราจากการระเบิดนิวเคลียร์จากสงครามโลกไม่งั้นพวกเราตอนนี้คือตายกันหมดโลกแล้ว Understand they're not interested in running or controlling governments here or interfering with militaries, but they will not tolerate people on Earth blowing themselves up that would harm hundreds of billions of other life forms in parallel and higher dimensions because of their misdirected stupidity. พวกเขาไม่ต้องการที่จะเข้ามาควบคุมโลกหรือควบคุมกองกำลังทหารของโลกเราแต่พวกเขาเข้ามาเพื่อช่วยป้องกันดาวโลกของเราไม่ให้ทำลายล้างโลกตัวเองซึ่งจะส่งผลกระทบกับชีวิตเป็นร้อยพันล้านที่อยู่ในโลกคู่ขนานและอยู่ในคู่ขนานต่างๆ It is the beings in that base that draw people to the mountain, occult, metaphysical. They're drawn to the other energy these beings naturally emit. I don't understand this part. Can you say again? These people actually emit an energy that draws people to the mountain from all over Earth. They don't know why they're drawn there. being ต่างๆที่เขาอยู่ในภูเขานี้นะคะเหมือนกับพวกเขานะส่องแสงสว่างออกไปทำให้ดึงความสนใจจากคนบนโลกมาที่นี่โดยที่พวกคนที่ถูกดึงไปก็ไม่รู้ว่าทำไม This journey is creating 2 basis points of a pyramid. Our third journey up through the launch bay doors that open in that mountain is to go with Satnam up through the vortex, above the void, be of his realm to the Hue Expansionary Academy. ในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะในที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเราก็สามารถจะขึ้นไปนะคะเพื่อไปกับเหนือ Vortex ของสัตนามขึ้นไปยังดินแดนเหนือความว่างแล้วไปที่ด้านอยู่ข้างบนupper world When you look at the ceiling, these circular doors split in half begin to open and you can see the stars in space high above the extinct volcanic mountain. ตรงที่เราอยู่ในโดมนี้นะคะตรงหลังคาโดมมันสามารถจะเปิดแบบครึ่งได้พอเปิดครึ่งขึ้นไปด้านบนเราจะเห็นดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าเป็นช่วงเวลากลางคืน You see Unamala and Tamlor sit back down in their chairs, leave their bodies as Atmas are already above it, and then you begin to see their 36-year-old flawless form. They're going with us. เราจะเห็นนะคะอุนเจมาลากับแทมโลเนี่ยเขาก็คือออกมานอกร่างกายเราจะเห็นร่างกายทางพลังงานของเขาทั้งสวยทั้งหล่อเดินทางมากับพวกเรา In the next instance, we find ourselves sailing up through this golden white shaft of light that's being sent down into this base from above the void, and we're following Satnam up through this vortex out in space. แล้วทันใดนั้นนะคะเราจะเห็นเป็นพลังงานเป็นช่อง Vortex สีขาวทองส่องมาอย่างเหนือโดมที่นี่นะคะแล้วเราก็ขึ้นไปยัง Vortex นี้เพื่อตามสัตนามไป We find ourselves in a circle of beings around Torellian where we started the journey, and then we start moving up through the vortex. Satnam is receding in the distance all the way up through it. We are following him.
แล้วเราเหมือนกับกลับไปตรงตอนที่เราอยู่กันบนโลกตอนที่เราออกเจอร์นี่ครั้งแรกนะคะเราขึ้นไปตาม Vortex นี้ไปกับทอร์เรียนแล้วก็ซัดนำเราจะเห็นซัดนำนะคะนำขึ้นไปก่อนแล้วก็หายไป And as we pass up through the center of this glowing doorway that bypasses the lower dimensions of time and space, goes into the void, you can see a pale blue infinite atmosphere, and we are entering it on the other end. เราเข้าไปใน Vortex นะคะเป็นที่เรื่องของระยะทางและการเวลานะคะพอขึ้นไปข้างบนเนี่ยตรงปลายตรงยอดเนี่ยเราจะเห็นเป็นดินแดนของความว่างสีน้ำเงิน As we're moving up through it, you'll notice the sound of the universe changes from rumbling thunder to the ocean waves crashing on a beach to running water down the brook stream to glass chimes and bells to the humming of millions of bees in the etheric plane, and then it becomes the omnipresent sound of source energy in the void. เวลาเราเดินทางขึ้นไปนะคะเราจะได้ยินเสียงของโลกที่สร้างสรรค์มิติต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะจากเสียงของฟ้าร้องเป็นเสียงของอะไรเสียงน้ำตกนะคะเสียงน้ำดังขออนุญาตนะคะเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังแล้วก็พอขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นเสียงของการสร้างสรรค์ที่อยู่ข้างบน Now look below us and find out that vortex is gone. What is surrounding us is this infinite pale blue luminous light. Doesn't seem to be anything here but this light. เมื่อเรามองลงมาข้างล่างนะคะ Vortex นี้ก็หายไปแล้วเราก็เห็นรอบๆเราเนี่ยก็คือเป็นแสงสีฟ้านะคะโดยที่ไม่มีอะไรอยู่ตรงรอบๆเรา There are beings here, but most people, even some master teachers, cannot see them. ที่นี่ก็มี being อยู่นะคะแต่ว่าคนโดยส่วนใหญ่หรือ being เราจะไม่สามารถมองเห็นพวกเขา It is a pure area of the hue. It sounds like millions of men and women's voices with perfect vocal cords singing the hue in one whole tone everywhere. เราจะได้ยินเสียงฮิวเหมือนหญิงชายหลายๆคนเนี่ยเป็นล้านคนเนี่ยส่งออกมาเป็นเสียงเหมือนเป็นเสียงกลมเสียงเดียว We're moving in the distance further up, and Satnam begins to approach a white, glowing beach that seems to extend left and right as far as you can see, slightly curving on each end, which means it's surrounding some massive circular land. เรานะคะเราก็คือลอยกันขึ้นไปอีกนะคะเราลอยขึ้นไปตามซัดน้ำขึ้นไปแล้วเราจะค่อยๆเห็นปรากฏเป็นดินแดนที่เป็นชายหาดซ้ายขวาแบบไกลสุดลูกหูลูกตาก็คือเป็นดินแดนของซัดน้ำ Then he comes to stand on this beach, his bare feet wiggling in the luminous sand that looks like glowing polished round diamonds. แล้วเราก็จะเห็นซัดน้ำนะคะมายืนอยู่บนชายหาดนะคะซึ่งลักษณะเหมือนกับเป็นเพชรแวววาว There are quite a few beings here now standing along the curve of this beach. Trillions just offshore, if you call it an ocean light, but it's not water, smiling. ตอนนี้มี being อื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะเราก็คืออยู่กันที่แนวชายหาดนะคะโดยที่ทอร์เรียนเองก็คือยืนอยู่ในน้ำจริงๆแล้วไม่ได้เป็นน้ำนะคะแต่เป็นพลังงาน Then you reach down like Satnam is and pick up a handful of this much higher sand that's charged with the hue. แล้วเราก็เห็นซัดน้ำเอามือกอบทรายขึ้นมานะคะซึ่งพวกเราก็ทำตามซึ่งทรายที่นี่นะคะได้รับการชาร์จพลังงานของฮิว It goes into the pure human form you have made of energy, goes up to your top of your head, smiling up to the white core of the Atma that you really are, and it turns on some more of these faculties that haven't been used in a billion years. แล้วพลังงานจากทรายนี้นะคะก็ส่องตรงขึ้นไปยังศีรษะของเราทำให้เรายิ้มแล้วก็ส่งไปที่ core energy ของเรานะคะแล้วก็ไปเปิดหยดน้ำความสามารถของเราที่ไม่ได้ใช้กันมาอย่างยาวนาน This is a gift of Satnam himself. นี่เป็นของขวัญจากซัดน้ำ You only go into the next realm, the Atma plane, his realm, by invitation. เราจะไปยังดินแดนของอัตมาหรือแดนของซัดน้ำได้โดยการได้รับคำเชิญเท่านั้น He is the guardian that runs the Atma plane where all beings originally depart to go into the lower worlds, but he also is a governor overseeing those who run the lower planes of time and space. ซัดน้ำเป็นผู้ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ที่ดูแลนะคะดินแดนของอัตมาแล้วก็เราเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ปกครองดูแลก่อนที่อัตมาต่างๆเนี่ยจะลงมามีประสบการณ์กันที่ lower world ซัดน้ำก็เป็นเหมือนหน้าที่คอยดูแลด้วย Satnam means true name, first sound, first personification you might see in a human appearing form that ever came into existence. First one. ซัดน้ำแปลว่าเป็นชื่อจริงนะคะแล้วก็เป็นชื่อจากเสียงแรกที่เกิดจริงที่มีการ manifest มาเป็นร่างกายของคุณเป็นครั้งแรก Kind of like a prototype.
เป็นเหมือนกับเป็นต้นแบบเป็นแบบฉบับ He levitates above the trees, which look like giant jungle trees, glowing. They're transparent. They look like fruit trees with beautiful exotic birds flapping around out of the branches of them. ก็นำลอยขึ้นมานะคะอยู่เหนือต้นไม้ซึ่งต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ก็สว่างไสวตัวเองเป็นลักษณะเหมือนเป็นต้นที่มีผลไม้มีแสงในตัวเองเราจะเห็นนกบินออกมาจากกิ่งต่างๆของต้นไม้ The purpose for that sand that went into us is charged with the higher hue, is to help us remember our lives that existed above the void and into the lower dimensions of time and space. The green sand back on the higher parallel Earth is to help us remember lives we've lived out in the Galactic Alliance, in other galaxies, and in parallel dimensions. ทรายสีขาวที่เราเหยียบมาเมื่อกี้นะคะที่เรากอบขึ้นมาจากดินแดนของซัตนามก็คือเป็นทรายที่จะช่วยให้เราได้จดจำการดำรงอยู่ของพวกเราที่อยู่ที่ upper worlds ส่วนทรายสีเขียวที่เราไปมาที่คู่ขนานที่3ให้เราได้จดจำชีวิตของพวกเราที่อยู่ที่โลกทาง lower worlds To remember how to tell the omnipresent power to take you somewhere, we have to first imagine or remember how to see what is there. That's what these journeys are for. การที่จะให้ฮิวพาเราไปยังที่ต่างๆนั้นได้เราจะต้องเห็นหรือรู้ว่าเราจะไปที่ไหนได้การเดินทางการออกเจอร์นี่ในครั้งนี้ก็คือมีจุดประสงค์เพื่อในการทำให้พวกเราทำแบบนั้นได้ Unless we can remember how to do this, circumnavigate the multiverse, circumnavigate it, the omnipresent power will not take us anywhere. จนกว่าเราจะรู้นะคะว่าเราจะต้องการไปที่ไหนดวงดาวไหนฮิวถึงจะพาเราไปได้ไม่เช่นนั้นเราก็จะไปไหนไม่ได้ And then we move over the trees and we see a clearing. It has 7 concentric circles of botanical plants flowering 4 feet high, goes off into the distance. And in the center of it is a 100-foot wide white stone floor with a fountain in the center of it, with a statue of Satnam standing in it. เราลอยเหนือต้นไม้นะคะแล้วมองเข้าไปจะเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่โล่งๆว่างๆอยู่นะคะเราจะเห็นเป็น7ชั้นของที่เป็นทรงกลมและมีต้นไม้หลากสีต่างๆเนี่ยอยู่7ชั้นสูงประมาณ4ฟุตแล้วตรงกลางเนี่ยจะมีฐานประมาณ100ฟุตแล้วตรงกลางฐานนี้ก็มีน้ำพุแล้วก็มีรูปปั้นของสัตว์น้ำ Looks just like him. 2 gold bracelets on his upper arms, bare-chested, strong, about 36, golden eyes. In his hands at his side with his palms facing forward, there's a white shaft of golden light slightly tinged with gold coming through this statue, through his palms, filling the bowl. It's dropping in an even glistening sheet around it and vanishing in the ground of the Atma plane. รูปปั้นของสัตว์น้ำก็จะมีลักษณะเหมือนกับสัตว์น้ำเลยนะคะก็คือศีรษะล้านนะเขาเรียกอะไรลำตัวเนี่ยกำยำนะคะมีกำไลสีทองอยู่ที่ต้นแขนทั้งสองข้างดวงตาสีทองใส่เป็นเหมือนเป็นกระโปรงจากสะโพกกรอมข้อเท้าและจะมีแสงสีขาวทองส่องผ่านรูปปั้นศีรษะของสัตว์น้ำผ่านมายังมือทั้งสองข้างส่งตรงไปยังน้ำพุแล้วก็ตกลงไปตามพื้นของดินแดนของแอตมาSatma is standing in the air beside his own statue, pointing upward. And then Trillium and all of us go up into this beam of energy above the statue, and we go upward and finally look into the distance to see something else. สัตว์น้ำลอยอยู่เหนือข้างรูปปั้นของสัตว์น้ำแล้วชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วทอร์เรียนแล้วพวกเราทุกคนก็ตามขึ้นไปเพื่อจะไปดูอย่างอื่นต่อ In the distance at the other end of this whirling golden white light doorway is a bright blue, cobalt blue atmosphere, and in the center of it is this massive circular floating landmass with a brilliant white luminous beach surrounding the outer circumference. แล้วก็ขึ้นไปตามช่องแสงพลังงานนี้นะคะพอขึ้นไปเราจะเห็นเป็นจุดเหมือนดวงดาวสีน้ำเงินอยู่พอเราเข้าไปใกล้เราจะเห็นคือความสว่างของสีน้ำเงินน่ะอยู่นะคะแล้วก็พอเข้าไปใกล้เราจะเห็นเป็นชายหาดสีขาวขนาดใหญ่เป็นพื้นห่อหุ้มแผ่นดินอยู่ And we're on the other side of it, approaching this white, luminous, powerful beach. We look below us and that vortex disappears. And all we see is this cobalt blue atmosphere everywhere you can see surrounding this single floating landmass in it. There are no suns, no planets, no moons, no stars. Everything there manifests its own light. We bring our own light with us to this place.
พอเรามาถึงที่นี่นะคะเราจะเห็นเป็นพื้นแผ่นดินที่เป็นวงกลมแล้วก็มีชายหาดสีขาวสว่างไสวอยู่รอบๆแล้ว Vortex ที่อยู่ด้านล่างเราที่เป็นสีขาวทองเนี่ยก็คือหายไปนะคะทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินนี้ที่เป็นรูปวงกลมนี้สว่างไสวมีแสงในตัวเองแล้วไม่มีดวงดาวดวงจันทร์หรือใดๆอยู่ที่นี่ Hovering above this landmass high up in the atmosphere, we can look down and see what's called the Hue Blue Glass Administration Tower, coming up from a white stone floor, surrounded by a blue-green luminous lake, surrounded by 6 snow-covered mountains. พอเราขึ้นไปยังเหนือดินแดนแห่งนี้นะคะตรงกลางเราจะเห็นเป็นตัวอาคารคล้ายๆกระจกสีน้ำเงินอยู่บนฐานสีขาวและรอบๆเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นทะเลสาบสีเขียวน้ำเงินและรอบๆจะเป็นภูเขา6ลูกที่มีหิมะปกคลุม It's a tall tower. It comes up to an oval administration sphere, transparent 2/3 of the way up. Then it goes up to a minaret point. There's a shaft of white golden light coming down into this tower at all times. ที่ตัวอาคารนี้นะคะเราจะเห็นว่าจะมี2 ส่วน 3ที่เป็นรูปคล้ายๆเป็นเครื่องวงรีนะคะแล้วตัวอาคารนี่คือยอดขึ้นไปเป็นสูงแหลมนะคะเราจะเห็นเป็นแสงเนี่ยมีแสงส่องมายังตัวอาคารนี้ตลอดเวลา That white golden light comes from the ocean of sound and light, many dimensions above here. Source, prime creator. แสงสีขาวทองนี้คือส่งตรงมาจากดินแดนที่เราเรียกว่า Sound and Light หรือดินแดนของพระผู้สร้างตลอดเวลา The sound here is hard to describe that's in this blue atmosphere. It's like crystal little glass bells and chimes ringing the hue, very high note of a flute, playing a hauntingly beautiful melody. Sounds like many men and women's voices are creating this sound. เสียงที่นี่บอกว่าจะบรรยายยากนิดหนึ่งนะคะมันจะเป็นเหมือนเสียงแก้วที่มันกระทบกันนะคะขณะเดียวกันก็มีเสียงฟลุตด้วยแล้วก็มีเสียงของหญิงและชายส่งฮิวออกมาตลอดเวลา That shaft of light goes down into that island, and in the base of this Hue Administration glass-like tower, which was recently moved from being off-center outside the western mountain to this central place, it covers a pedestal on the center of the white sand. จะมีแสงสีขาวทองที่ส่องตรงมายังตัวอาคารนี้นะคะซึ่งตัวอาคารเนี้ยถูกย้ายมาซึ่งก่อนหน้านั้นตัวอาคารนี้อยู่ทางฝั่งตะวันตกของดินแดนแห่งนี้ถูกย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ตั้งอยู่บนฐานที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ It's a 4-foot high blue lapis lazuli gold lace type of stone, has a 4-foot in diameter crystalline transparent sphere hovering above it, and a cobalt blue brilliant white blue star hovering in the middle of it. The shaft of white golden light enters that star. แสงสีขาวทองนี้นะคะส่งตรงลงมาตรงฐานของตัวอาคารนี้จะเป็นฐานที่ทำมาจากหินลาพิสลาซูรีสีน้ำเงินขอบทองแล้วเหนือขึ้นไป4 ฟุตจะมีทรงวงกลมทรงใหญ่อันหนึ่งแล้วข้างในมีดวงดาวสีน้ำเงินอันเล็กซึ่งแสงสีขาวทองนี้ส่องไปยังดวงดาวอันเล็กในวงกลมใหญ่นี้ And it goes down into the center hollowed out interior of this landmass called the Hue Expansion Ray Academy. ซึ่งแสงนี้ส่องตรงลงมายังศูนย์กลางของที่นี่ดินแดนที่เราเรียกว่า Hue Expansion Ray Academy. At the other side of the oval lake that surrounds this tower, at the base of the mountains on the interior, are horseshoe-shaped tunnels. They go to the other side of the mountains and exit, and they come out to these straight as an arrow white stone roadways. They circle the entire landmass and end on the beach around the entire circumference of the Hue Expansion Ray Academy. ในฐานของภูเขาแต่ละลูกมันจะมีท่อเหมือนเป็นอุโมงค์มันเป็นเหมือนกับเกือกม้านะคะพอออกไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นทางที่เป็นสีขาวเหมือนหินสีขาวหินแกรนิตสีขาวเป็นทางตรงออกไปขยายไปทุกทิศทุกทางของเกาะแห่งนี้มันวนกันไปเหมือนล้อจักรยาน Looking down on this academy from high above it in the blue atmosphere, we can see these roadways have little turns to the left and right down each one and clearings and different types of teaching facilities, academies of wisdom down each roadway. เรามองขึ้นมาเหนือดินแดนของที่นี่นะคะเราจะเห็นว่าในแต่ละทิศทางจะมีถนนไปทั้งเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาในแต่ละจุดจะเป็นจุดศูนย์กลางการเรียนรู้ซึ่งอาคารลักษณะเนี่ยก็คือมีรูปแบบทรงต่างๆกัน Stay with it. Stay with it. เราอยู่กับมันนะคะ We find ourselves now out the end of the western roadway
with our feet, bare feet, wiggling in the bright, luminous, diamond-like sand. ตอนนี้พวกเราทุกคนมายืนอยู่ตรงชายหาดที่เป็นเหมือนส่องสีขาวเหมือนกับเป็นเม็ดเพชรนะคะส่องสว่าง This journey is to get you used to visually being able to imagine and see this place again, how it looks, what it's structured like. And now, when you look down on these sands, you look out in the ocean, which looks like water, but it's not. And Turelian is standing above the waves out in the distance. It's all glowing with a brilliant, brilliant cobalt blue light. เรามาออกเจอร์นี่ครั้งนี้เพื่อให้ทุกคนได้เคยชินได้รู้จักดินแดนจินตนาการออกถึงดินแดนแห่งนี้นะคะเรายืนกันอยู่บนชายหาดสีขาวที่ส่องสว่างเหมือนเพชรโดยที่ทอร์เรียนอยู่ในน้ำซึ่งในน้ำเองก็มีแสงสว่างส่องออกมา All of us are in a circle around him again, out hovering above the ocean until we see the Hue Expansion Ray Academy recede in the distance until it disappears. We are out in the omnipresent hue that surrounds that one floating landmass. ตอนนี้นะคะเราไปอยู่ล้อมรอบทอร์เรียนอยู่ที่ในน้ำนะคะแล้วเราค่อยๆเห็นไอ้ดินแดนที่เป็นของ Hue Expansion Ray Academy เนี่ยค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆ This cobalt blue light has white golden light behind it, the primordial hue, the omnipresent sound and light coming from the ocean of sound and light, many dimensions above here. Below Turelling, a vortex begins to form, circling downward. ดินแดนของ Hue Expansion Ray Academy เนี่ยบรรยากาศรอบๆจะเป็นสีเราเรียกว่าเป็นแสงโคบอลไลท์นะคะออกเป็นสีฟ้าๆน้ำเงินโดยที่มีแสงสีขาวทองนะคลุมอยู่รอบๆอีกทีหนึ่งตอนนี้เราจะเห็น Vortex เกิดขึ้นมาอยู่ด้านล่างของทอร์เรียน It takes the form of a white golden vortex, an hourglass-shaped vortex surrounded by blue-green water circling it, and we move down with Turelian into this vortex. And down below, you see us hovering around Turelian, near Earth, to return to where we started. Vortex นี้นะคะเป็นเหมือนน่ะเป็นรูปนาฬิกาทรายเป็นแสงสีขาวประกายทองแล้วก็รอบๆเนี่ยก็คือเป็นแสงสีน้ำเงินเขียวเราทุกคนก็คือลงมาใน Vortex นี้นะคะแล้วเราก็มายืนอยู่ตรงที่เดิมที่อยู่ใกล้ๆโลกของเราโดยมีทอร์เรียนยืนอยู่ตรงกลาง And we are in a circle around Turelian. ตอนนี้พวกเราก็ยืน We look at planet Earth with the polar ice caps and barren moon. ตอนนี้เรายืนอยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะเรามองเห็นโลกของเราและดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเอง And then you're hovering near the ceiling in your home, looking down on your body. This man and woman that were assigned to you are still there. The white golden light is pouring through the roof of your home, down through you, down through the body, through the electromagnetic field, the aura that surrounds it. It goes out into space, goes through you for your benefit, on its way to benefit others. ตอนนี้เราทุกคนก็คือกลับมาลอยอยู่ที่เพดานห้องโดยมีแสงสีขาวทองส่องตรงลงมาพวกเราบีอินที่อยู่ข้างๆเราก็ยังอยู่กับเรานะคะส่องตรงลงมาอย่างตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็ผ่านมาอย่างร่างกายของเราและสนามพลังงานรอบๆร่างกายและส่งออกไปเพื่อประโยชน์ของตัวเราและประโยชน์ของผู้อื่น Then it continues in space and eventually ends up in the galactic core. Deeper in towards the galactic core, further in towards the center away from planet Zetron 1, the Galactic Alliance headquarters planet. And it goes up, continues through the planes we visited, and up higher into the ocean of sound and light. It never stops moving. แล้วแสงนี้ก็ส่งต่อออกไปยังในอวกาศนอกโลกของเราแล้วก็ส่งกลับไปยังที่ Core Energy ของ Galaxy ของเราแล้วก็ไปที่ดวงดาว Zetron 1ที่เราไปมาเมื่อสักครู่แล้วแสงนี้ก็ส่งตรงขึ้นไปยังดินแดนของ Sound and Light และพลังงานนี้ก็ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวนะคะมีการหมุนวนตลอดเวลา And then open your eyes and turn on ลืม your ตา microphones. ลืมตาแล้วก็เปิดใหม่ค่ะ These journeys are about 2 hours. ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะ They could be 1 hour, but they wouldn't give you as much benefit. อาจจะ This way you can put the pieces of the puzzle together. จริงๆเราอาจจะใช้เวลาแค่1ชั่วโมงนะคะแต่ว่าการที่เราออกเดินที่กันใช้เวลาประมาณนี้เพื่อให้เราสามารถจะประติดประต่อเรื่องราวต่างๆได้ Look at it like this. Planet Zetron 1, Earth, the ocean of sound and light further up, Satnam's realm, and the Hue Expansion Ray Academy.
built in a special parallel dimension between the Atma plane and the sixth plane. ก็ให้จินตนาการดูว่ามีดาวเซชนามันวันมีดาวโลกใช่ไหมคะแล้วก็แกนกลางกาแล็กซี่ส่งตรงขึ้นไปอย่างดินแดนของซัตนามแล้วมันจะมีวอยกั้นอยู่แล้วข้างบนก็คือเป็น Hue Expansion Ray Academy So the energy passes through us for our benefit and on its way to benefit others. This is how we become and continue to evolve deeper into becoming co-creators with the source behind all life. และตอนนี้นะคะพลังงานก็ส่งผ่านพวกเรามาแล้วก็ส่งต่อออกไปเพื่อประโยชน์เพื่อเราช่วยในการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของตัวเราและประโยชน์ต่อทุกสิ่ง And I'll bring this recording to a close.